Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana betul ya. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin ya kana betul ya kana nasta'in. Selanjutnya waktu secukupnya kami haturkan kepada beliau. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kalau mau surat Tuhan ya. Surat Tuhan deret 16 nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Toha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati al-ula. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas tsara. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamus sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illahu lahul asmaul husna. Suratu Toha makkiyatun mi'atun wa khamsun wa salasuna ayat, termasuk surat-surat makkiyah. Gini ku 100 lan 5 lan 30 ayat. Au arba'una utawa termasuk 40 wasnatani, berarti 140 kalih ayat utawi 130 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Maknanipun Toha sing paling dinut banyak mufassir, Allahu a'lamu bimuradi bidzalik. Uta Allah langkung pirsa utawi pirsa bimuradi iklan kersane Allah bidzalika kelawan sing dikersakno Toha. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa. Subhanallah. Ma anzalna ora nurono ingsun Allah 'alaika ing atase sira Muhammad. Ingsun ra nurono Qur'an ning kowe Muhammad, Al-Qur'ana ing Qur'an ya Muhammaduhi Muhammad. Litashqa supaya dadi berat sira, supaya dadi repot sira. Litat aba tegese supaya repot sira utawa berat sira bima klan perkara faal ta kang lakoni sira ba'da nuzulihi sause turune Quran. Akhire sing termasuk repot mintuli qiyamika saking suwene qiyam sira, jumeneng sira utawa ibadah sira. Saking suwene ibadah sira bisolatil laili kelawan nglakoni salat bengi. Ai khaffif an nafsika tegese ngringakno sira an nafsika saking awak dhewe sira Muhammad. Illa tazkiratal liman yakhsha. Ai lakin anzalnahu tetapi nurono ingsun hu ing Quran tazkiratan krana ngekeki pepenget, ngekeki iling-ilingan, nggih ngekeki memori ulang nggih, iling-ilingan. Bihi kelawan Quran. Ngelingno ulang to ngelingno ulang ngekeki pepenget liman maring wong yaksa kang duwe mental khosyah sapa man, kang duweni mental khosyah, kang duweni wedi sapa man. Ya khofu tegese wedi sapa man Allah ing Allah. Tanzilan utai Qur'anu kelawan den turono badalun minal lafzi bi fi'lihi an-nasibilahu kang nasabna maring lafaz tanzilan. Mimman saking zat khalaqa kang menciptakan, kang gawe, kang mujudna sapa man al ardo ing bumi. Was samawati lan zat sing mujudna pira-pira langit al ula ingkang dhuwur utawa ingkang tinggi jam'u ulyan ka kubra wa kubar. Wa ta Allah ar-Rahman iku Allah sing Rahman alal arsy kang ing atase aras. Wa ta aras fil lughati ing dalam lughat sarirul maliki iku dadi singgasanane raja. Istawa iku istiwa sapa Allah, istiwaan kelan istiwa, munggah atau bertakhta yaliku kang layak apa istiwa atau bertakhta bihi kelan Allah. Lahu tetep kedhi Allah mau te apa wae fis samawati kang ing dalem pira-pira langit, wa malan apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Wa malan apa wae bainahuma kang antarane samawat lan ard, minal makhluqati saing pira-pira makhluk. Wa malan apa wae tahta tsara kang ana ing ngisore
tanah paling dalam ya. Wa tisara iku aturabu iku lemah annadiyu ingkang lembab ngene tanah paling dekat kerak bumi niku. Wal muradu te perkara kang den kersakno iku araduna sab'u iku bumi sing 7. Li annaha li annasara iku tahtahu utawa li annaha krana sak temne al aradin as-sab'ani iku tahtahu tahtasara. Wa in tajhar lamun banterno sira bil qauli kelawan pengucapan fi zikrin ing dalam zikir au doa ento doa. Fa wa mongko te Allah ghaniyun kudat sing semuge anil jahri saking banter-banteran bihi bil qauli. Mergane fa innahu mongko sak temne Allah ya alamu iku pirsa sapa Allah. Pirsa asirra ing barang rahasia wa akhwalan barang sing samar. Minhu saking ikilah al qauli. Aima tegese pirsa apa wae hadatsat ingkang bebisikan ingkang gumrenjet bihi klan ma apa nafsu apa ati. Wa malan perkara khatara ingkang melintas ta gumrenjet apa ma. Walam tu hadis lan urung ngomong napa nafsu bihi klan ma. Mulane falatat jahad mongko aja mayahno sira nafsaka ing awak dhewe sira bil jahri kelawan bantere ndonga utawa bantere zikir. Allah utawi zat sing nurono Quran iku Allah. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illahu kecuali Allah. Nah sekali dalan ngesane. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illahu kecuali Allah. Lahul asmaul husna. Lahu tetap kedhi apa al asmau te pira-pira asma. Moga-moga. Lahu tetap kedue Allah al asma utawi pira-pira nama utawa pira-pira sebutan ya. Al husna ingkang agung. Ayat tis'atu tegese 9 wa tis'una lan 90. Al waridu ingkang tumeka biha kelawan al asmaul husna wa al hadisu hadis. Wal husna uta lafat husna iku muannasul ahsan iku dadi muannase lafat ahsan. Wa hal ataka haditsu Musa. Wa hal ataka lan teman-teman teko ka ing sira Muhammad apa hadis Musa apa cerita tentang Nabi Musa. Utai hal iku bimakna qad idro analikane ningali sapa Musa naron ing nar ing geni utawa ning api suluh apine faqala moko matur sapa Nabi Musa li ahlihi maring bojone Musa limraatihi tekse bojone Musa kusu menengo sira guna ing dalem kene wa dzalika uta mengkono-mengkono ikilah wujdanin nar ketemu geni niku iku fi masirihi ing dalam perjalanane Musa min Madyana saking Madyan taliban hale wong sing menuju Misra ing Mesir. Ini sak temen ingsun anas tu ningali ingsun absor tutuk ningali ingsun naron ing geni. Lali menawa ingsun ku atikum bakal nekano ingsun kum ing sira kabeh biha kelawan minha saking nar. Bika basin kelawan sak dumuke geni. Sak laten tegese sak nyunyukan cara wong Jawa niku sak potongan. Sak nyunyukan nggih sak nyalaan niku firaq sifati laten ing dalem kepalane sumbu uplek niku au udin utawa kayu au ajidu utawa metu ingsun ala nari ing atase geni hudan ing petunjuk hadian tekse petunjuk ya dulu nikang nunjukna sapa al hadi ne ingsun ala tariqi ing atase dalan wa kana lan sapa Musa iku akhtaha iku kesasar sapa Musa ha ing tariq li zulmatil laili krana petenge bengi. Wa qala lan dawuh sapa Musa la Allah ing la Allah mergo li adamil jasmi krana ora anane mantep biwafail ahdi kelawan nuhuni perjanjian. Falamma ataha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar wa ya te sajarah iku sajaratu ausat iku wit ausat. Nudia mongko den undang sapa Musa ya Musa de Musa. Ini sak temne ingsun bi kasril hamzah bi takwili nudia bikila fatihah bi takdiril ba. Ini saat temen ingsun anayo ingsun takkidun liya mutakallim iku rabbuka iku pangeran sira. Fakhla na'alai mongko nyoplo sira alaika ing sandal loro sira. Innaka bil wadil muqaddas tuwa. Saat temen sira Musa iku bil wadil muqaddas iku ana lembah sing suci sing disucikno. Ail mutahhari tegese lembah sing disucikno awil mubarakati lembah sing diberkahi. Tuan tegese lembah tua badalun au asubayan bitan bin watarkihi masrufun bi tibaril makan wa ghairu masrufun ditanis bi tibaril bukah kelawan ngitung tanah ma'al alamiah sertane alamiah
Wa ana ta ingsun Allah ikhtartu iku milih ingsun ka ing sira he Musa mingkau mika dibanding kaum sira fastami mongko ngrungokno sira Musa lima maring perkara yuha kang den wahyana apa ma ilaika maring sira minni sange ingsun innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri innani sak temen ingsun ana ingsun iku Allah la ilaha ora ana pangeran kang wujud iku maujud illa ana kecuali ingsun fa'bud mongko ngibadah sira ni ingsun wa aqim lan nglakoni sira as-sholata ing salat li dzikri krana eling ingsun fiha ing dalem salat pun kula terangno nggih niki masalah termasuk surat sing kula pilih di antara surat-surat sing pun kula waca ten mriki surat Toha. Biasanipun dalam riwayat-riwayat hadis termasuk paket niku surat Toha kalian surat Yasin. Banyak riwayat keunggulannya surat Toha termasuk wonten riwayat hadis ya. Niku bahwa Allah Ta'ala itu sebelum menciptakan langit dan bumi itu yang dibaca surat Duha kalian surat napa? Yasin. Inna Allah Ta'ala qara'a Duha wa Yasin qabla ayyakhluqas samawati wal ardu bi alfi amin. Sebelum 2000 tahun menciptakan langit bumi itu Allah Ta'ala gadah tradisi maos Duha kalian Yasin. Tentu hadis itu riwayat ya, tersebut dalam riwayat ngoten niku ada yang setuju ada yang enggak. Tapi sudah menjadi tradisi ulama bahwa surat Yasin Toha itu punya posisi khusus. Niku dari segi riwayat. Terus dari segi makna kalau terangaken awailus suwar nggih niki ngaji ilmiah riyen ya. Awailus suwar kados alif lam mim Toha Yasin Nun dan sebagainya. Untuk amannya memang hampir semua mufassir itu sepakat ditafsiri namun Allahu a'lamu bi muradi napa bidzalik. Allah langkung pirsa. Tapi untuk Yasin dan Toha itu hampir semua ulama meyakini maknanya itu ya Muhammad. Jadi begini ya, wonten awail suwar yang maknanya itu kira-kira dikatakan Allah saja yang tahu itu pantas. Misalnya kados kaf ya ain napa son. Mergo wis repot, kakean mikir ra repot. Tapi untuk Toha dan Yasin niku secara istikmali itu keyakinan ulama tetap Muhammad. Buktinya secara istikmali misalnya teng tiba nggih, ala Toha Rasulillah, ala Yasin Habibillah. Artinya secara istikmali ya sudah didedikasikan, sudah diperuntukkan sinten? Kanjeng Nabi. Dadi muni Allah sing pirsa diprakteke wis dienggo. Prakteknya secara istikmali Toha dan Yasin sudah diperuntukkan sinten Kanjeng Nabi. Buktinya kita nak maca selawat ki ala Toha Rasulillah ala Yasin napa Habibillah. Apalagi secara siakul kalam nggih, secara siakul kalam nggih setting ceritane niku jelas-jelas menunjuk Muhammad. Misalnya kados Toha ma anzalna alaika ing atase sira Toha ka Al-Qur'an dan tentu orang yang kena khitab ka itu yang terkait Quran tentu sinten Nabi Muhammad. Jadi sebenarnya bisa ditebak kalau secara istikmali Toha mesti mengarah atau menunjuk sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah cuma mulai riyen wadate wong salaf ku tawadhu. Daripada resiko keliru semuni Allahu a'lamu bi napa bidzati. Iku tradisi tawadhu. Tapi kemudian yang ironis, teng kampus-kampus tradisi Jalalain itu dikritik. Jadi termasuk kemalasan berpikir, ora wani nebak. Itu kan justifikasi jadi pembenaran kemalasan apa? Berpikir. Kalau sering debat dengan dosen-dosen, Pak Bah, kemalasan berpikir kok didukung. Nah, jawabku gini, kamu spekulasi kok minta didukung? Kamu yang berani nebak artinya itu juga spekulasi. Spekulasi sesuatu yang nggak perlu apa didukung. Ya sama. Iya ya sama. Yang anak ini ya tidak perlu didukung. Jangan katakan kalau kamu berani memikir itu terus berani benar itu enggak. Orang berani berpikir itu artinya berani spekulasi. Wani spekulasi bahasa kasare wani ngawur. Paham ya? Paham ya? Wani spekulasi itu bahasa kasare artinya wani napa? Ngawur. Wani ngawur kowe kok dukung. Paham ya? Lah nak tawaduk sak keliru-kelirune jek apik. Tawaduk paling banter darani bodoh. Bodoh mek ngawur parah ngawur. Ya dadi bodoh mek ngawur parah napa? Ngawur. Bodoh iku jek apik.
Wong bodoh sak Indonesia iku negara ora bangkrut. Tapi nek ana wong ngawur, uang negara dikemplang bangkrut kabeh. Dadi bodoh mek ngawur parah napa? Ngawur. Wong dadi petani lugu kabeh, wong sak Indonesia sik mangan. Tapi nek ana wong ngawur cara ngelola hasil panen, wong iso kelaparan kabeh. Ya, alhamdulillah dosen sing kula omongin terus tobat. Selama ini saya tidak pernah mikir kalau spekulasi itu ngawur, Bapak. Ya makanya saya bilang spekulasi itu ngawur. Makanya saya katakan, tapi meskipun demikian terus kalau terasa, meskipun demikian, Allah a'lamu bimuradi napa bidzalik. Ada awailu suar tertentu yang mudah ditebak, terutama yang secara istikmali telah dipakai napa dari generasi ke generasi. Itu surat untuk Toha dan Yasin memang istikmalinya jelas-jelas ala Toha Rasulillah, ala Yasin Habibillah. Apalagi siakul kalam mengarah ke sana. Misalnya Yasin wal Qur'anil Hakim, terus innaka ayya Yasin kan innaka sak temne sira Yasin, berarti sak temne sira Muhammad iku laminal mursalin. Jadi bisa ditebak. Karena yakin bisa ditebak secara benar, tidak spekulasi. Makanya ulama-ulama secara istikmali untuk Yasin dan Toha berani ala Toha Rasulillah, ala Yasin apa? Habibillah. Sudah demikian ada riwayat hadis sahih bahwa Nabi sering dawuh, saya punya nama banyak, anal hasyir, anal aqib, ana yasin, ana toha, termasuk yang disebut Nabi anal hasyir, anal aqib, ana yasin, ana apa? Toha. Sehingga sudah klop, artinya secara istikmali ya memang begitu, siakul kalamnya juga begitu, secara riwayat juga mengarah ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbok niku dari segi makna nggih. Terus niki dawuhe pangeran ma anzalna alaikal qur'ana litasqa. Bahwa Quran dengan makna al-awamir wan nawahi ini. Iki nunjukno nak Kanjeng Nabi njen tiyang waras tenan. Al-Quran dengan makna al-awamir wan nawahi, ada banyak perintah, ada banyak larangan. Tentu itu secara teori itu membebani Nabi, nggih membebani napa? Nabi. Ketika raja bertitah, masih barang itu gak penting. Itu bagi yang dititahi itu termasuk super penting. Misalnya raja kepengen rokok barang gak penting. Tapi bagi sing dikongkon pelayan tenan. Padahal mau merantuk rokok ya apa-apa. Tapi karena yang menyuruh napa? Raja menjadi sesuatu yang penting. Bagaimana sampean bayangkan seorang Muhammad sing berhadap-hadapan sama khitabe Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa tersiksanya secara psikologi. Sehingga karena beliau secara psikologi tersiksa, segalanya itu dipaksakan ideal, ya, dipaksakan apa? Ideal. Sehingga dalam banyak riwayat Kanjeng Nabi nak salat ini ben dadi peringatan gak sing terlalu khusyuk. Nak salat iku nak sikil loro sawangane jek enak-enakan, apa meneh mbek slenden malah enak-enakan. Dadi ben serem ben seru mau sikil apa sih? Sitok. Go sawangane salat sikil loro iku sawangane jek enak-enakan. Lan ning riwayat-riwayat wali songo iku misale tipake tlacake Sunan Bonang mesti sikil sitok. Kadang ya ono takok, Gus jare iku panggonane salat kok sikile sitok. Mergo dhisik wis dadi tradisi. Salat tuh sing seru nek wis nganggo sikil apa? Sitok. Sikil loro gak seru. Maksudnya itu biasa-biasa wae, paham? Lho niki tenan niku. Sehingga Nabi ben seru, maksudnya ben tambah heboh, tambah seru. Niku nunjukna ning ngarepe pangeran nak salat nganggo sikil napa? Wis pol kesel salat nganggo napa? Sikil. Akhirnya mbek pangeran saking taate, saking kepingine untuk tawaduk kepada Allah segalanya serba spesial, termasuk cari paling susah. Akhirnya kalian pangeran dieling ora kudu ngono. Maksudnya salat kowe ora kudu. Lho nggih to kados bocah sing jenise khusyuk. Kowe iku nak sendake koyo nekek weteng tenan. Sing jenis khusyuk lho. Itu sudah otomatis. Nak jenis ra khusyuk ya sampe kukar-kukur. Paham? Lah Nabi ngoten sendake yo betek salat nganggo sikil napa? Sitok. Belum jumlah waktunya. Panjang sekali sehingga Allah sahake orang ngono maksud Quran tak turun ning kowe ora perlu litat abad napa bil ibadah mintu liqiyamika bi sholatil lail. Jadi sudah sholatnya panjang pakai hanya kaki napa satu. Ini sampean kula critani. Itu bagian dari tat ababima fa'alta.
Nabi menyusahkan diri. Tapi lebih dari itu sebetulnya ngendikane para ulama dan ada ayatnya, maksudnya ada ayat Quran. Di luar itu ada masalah yang lebih urgensi, lebih parah. Bahwa ketika Nabi mendapat wahyu untuk dakwatun nas ilallah, supaya manusia itu baik, supaya manusia itu soleh, itu Nabi tersiksa betul. Karena Nabi harus kayak mendapat amanat menyelamatkan manusia. Cara agama Kristen menyelamatkan domba-domba sing napa? Tersesat. Paham ya? Nah, cara terminologi Kristen itu darani sampean-sampean domba-domba sing napa? Tersesat. Semua Nabi tentu ingin menyelamatkan napa? Domba-domba sing napa? Lah adalah yang paling tersesat itu paman-paman yang pusing. Jadi kayak kiai di partai paling balela alumni yang pusing. Paham ya? Uang paling pusing nak dilawan keluarganya apa? Piyambak. Akhirnya Nabi mulai prestasi, mulai frustasi. Karena beliau itu karirnya seorang nabi, penyelamat umat dari kesesatan. Lah paling sesat itu donatur ya Abu Thalib. Meleset Abu Thalib, Abu Jahal, Abu Lahab, pamane kabeh pusing. Iku sing disebut la'allaka bakhi'un nafsaka. Mungkin mat kowe iku frustasi nganti ngrusak awakmu dhewe. Mergo Allah yakunu napa mukminin karena mereka tidak iman. Bahkan yang tidak iman itu keluarga besar beliau. Akhirnya Nabi bingung. Mulane kula nu sering kanca kula sing alim tak kandhani, iki nek dadi kiai kok aja tenanan. Pokoke ngomong Islam iku apa? Ya Islam iku salat 5 iku Islam. Wis ngono tok, ora usah ngomong liya-liyane. Lah kok saged? Kira ora rasane dadi kiai, sampeyan ora. Santri ku nak khusyuk ning pondok ku semangat. Salat qobliyah, ba'diyah, sarunge yo mlicit, klambine takwa mlicit. Sampeyan nek SD mertua ta bapak katokan cekak kapok. Lagi ora rasane, Dek. Ndekne ngomong aurat jebule di mertua katokan cekak. Loro. Mulane kula termasuk kiai sing sangat mengharamkan khusyuk nemen-nemen. Itu enggak prospek. Itu enggak prospek ke depan. Bahaya itu apa? Bahaya. Bagi keberlangsungan kebersamaan apa? Bahaya. Rata-rata kita mondok, kita jadi orang soleh itu kan dari keluarga awam. Kowe ora usah anut kiai-kiai sing mbah-mbahe wis kiai di pondok, iku ora masalah. Bapake wis sarungan wis kelambenan takwa. Tapi kita itu Islam anyaran, ora usah repot. Nek takoki Islam yo apa iso salat 5 wektu. Lah sing diharamno apa? Ya zina mateni wong. Lah nak bengok-bengok ning dalan ora apa-apa, pokoke. Mergo kadang kita punya orang tua sing rezekine kok maklaran sepeda, kok maklaran ontel. Dan rezekine kok cangkeme. Lah nek misalnya dari awal ngomong-ngomong, fal yakul khairon aw liyasmut. Bapak menang mati wong rezekine kok maklaran. Paham? Jadi pribumisasi Islam dengan hitung-hitungan teknis itu penting. Napa? Penting. Kanjeng Nabi mawon tahu meriang gara-gara ndekne nyaratno ideal. Nyongkone nek dadi nabi terus sukses ndak wae paman-pamane. Malah sing balelo sinten? Paman-paman. Meriang Nabi, ruwet. Wes ngono sing tertarik gembel-gembel goyangane Bilal, Ammar, Suhaib, kira-kira sing tertarik. Akhirnya pengikutin Nabi ya pengangguran-pengangguran sing nasibnya ora jelas. Ngomong sing nasibnya jelas gak tertarik. Ning dinggon wong mapan mbek gerakan tertentu ora tertarik. Kowe saiki sugih di dhuwit miliaran, perusahaan gede, ora tertarik demo senturi. Wis mesti niku mbok kritiso ora tertarik. Gawane wong mapan ora tertarik, nggawe demo-demo reformasi gak tertarik. Meskipun ya banyak juga orang-orang mapan sing tertarik meluruskan, tapi kan lewat parlemen atau lewat media. Nak demo tetap mikir ini. Mobil gak AC ora kuat meneh ning lapangan. Mungkin peka sama-sama ingin menunjukkan dukungannya, tapi nak wong sugih tetap lewat parlemen, lewat media, nulis ning koran. Wis demo aja untuk tulisan, artikel ya dibayar. Niku rada badi. Itu sudah sunnatullah. Ya kalau cerita. Dan yang paling berat dialami Rasulullah juga Sayyidina Ibrahim, juga semua nabi. Niki ben dadi peringatan kangge jenengan sing dadi tiyang saya. Niku ndak mesti keluarga. Nabi Nuh di bojo sing balelo. Nabi Ibrahim di bapak sing balelo. Nabi Nuh duwe anak sing balelo. Nabi Muhammad duwe paman-paman sing sebagai orang tua. Mergo Nabi sudah tidak punya bapak yang balelo. Paman penting, ora paman gak kanggu.
Mungkin kalau kita punya bapak kandung, itu paman balelo ora masalah karena kita hanya berhubungan dengan bapak. Kanjeng Nabi mboten, paman yang berposisi sinten? Bapak. Dadi susah tenan. Ngene iki nek dadi kiai ana alumni balelo. Iku ora usah susah, iku biasa, iku ringan, iku cek napa? Ringan. Misalnya ke instruksi PKB kok santri meleset P3 atau instruksi P3 meleset PKB itu ringan sekali, sangat apa? Sangat ringan. Karena semua ujiannya Nabi itu mesti ada internal sing balelo. Kayak apa susahnya Nabi? Dia punya istri yang balelo. Nabi Ibrahim Azar bapaknya, Nabi Muhammad paman. Akhirnya mereka tersiksa, hampir frustasi. Secara naluri basarnya hampir frustasi. Terus ngendikane Allah Ta'ala, jangan. Risalah itu bentuk komunikasi antara hamba dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tidak ada presentasi atau tidak ada target untuk bahwa supaya mereka iman semua itu tidak. Jadi gambarannya risalah ben suara Allah didengar, bahwa aturannya Allah harus didengar. In alaika illal balagh, bahwa aturan Allah itu harus napa? Didengar. Mulane kesunatane para ulama, para pakar, para intelektual harus ngomong terus. Kebenaran meskipun nggak dilakukan itu harus diomongkan terus. Sekali kebenaran didiamkan, entah itu atas nama liberalisasi atau demokrasi, maka Allah akan mencabut barokatul ardi dan pasti akan terjadi prahara besar, pasti terjadi kiamat. Dan itu naudzubillah min syarri napa? Kebenaran itu harus diomongkan terus. Kita harus ngomong terus. Saya itu pernah debat kusir sama seorang profesor, pernah debat kusir sama seorang kiai yang tawadhu. Saya bilang gini, seorang ulama itu dono unsur premane, kudu ngomong terus kebenaran. Wes ora ono wong ngandel lah, pokoke ngomong terus. Ora perlu ono wong ngandel, wes keliru lah pokoke ngomong. Begini, saya punya hadis sahih dari riwayatnya Imam Ahmad. Inna Allaha ta'ala la yanzi'a barakatal ardi hatta la yuqala fil ardi lizalim antaz zalim. Allah tidak akan mencabut barakatul ardi sampai di bumi tidak dikatakan pada orang zalim antaz zalim. Sekarang begini misalnya, contoh paling mudah yang kita mendapat berkah. Contoh paling mudah kita mendapat berkah dari contoh ini. Sebetulnya atas nama etika Jawa, etika Jawa. Kita nanti tangga lonte, iku sawangane secara etika wis urusane dewi-dewi. Ora usah mbok omongno iku lonte, sundel, sembah kono. Tapi barokahnya kebenaran bahwa orang nakal harus kita katakan sundel lonte. Itu kelontean dan kesundelan akan tabu terus selama orang masih ngomong untuk lonte itu sundel, untuk orang WTS itu lonte atau sundel. Artinya apa? Orang masih jijik atau merendahkan derajat mereka yang berprofesi sebagai lonte atau sundel. Dan ini baik bagi agama, bagi keberlangsungan moral, karena masih ada yang menjijikkan proses-proses yang salah. Meskipun kita sebagai ulama, sebagai tokoh masyarakat, tentu mereka kita kasih ruang taubat, juga kita kasih hak-hak sebagai martabat, sebagai manusia. Tapi kita tetap akan bilang bahwa itu namanya lonte, sundel atau apa. Ini rungokno tenan. Sehingga apa? Dengan posisi masyarakat yang merendahkan derajat atau yang berprofesi lonte, orang inginnya itu dagang secara baik-baik, orang inginnya jadi PNS secara baik-baik, orang inginnya dapat uang lewat ternak secara baik-baik, karena mereka tidak mau resiko ngambil profesi cari uang yang resiko dihujat masyarakat. Baik. Bayangkan nanti mungkin di era anak cucu kita, orang yang lonte, yang sundel dibahasakan itu hak asasi. Sehingga orang mungkin generasi anak cucu kita sudah tidak ada istilah lonte sundel. Setiap perilaku sosial dianggap hak asasi. Dan itu awal dari tidak ada agama. Awal dari tidak ada agama. Karena kemudian sing ternak yo hak asasi, sing lonte dianggap hak. Itu bahaya sekali bagi keberlangsungan agama dan moral, dan negara juga nanti repot. Artinya apa? Sebetulnya sifat-sifat anarkis masyarakat, anarkis dengan tanda kutip anarkis terutama dalam perkataan, maling darani maling, lonte darani lonte, itu menolong agama. Karena dengan stigma, dengan pelakupan masyarakat sing jelek,
Perilaku ini tetap dianggap jijik. Dengan dianggap jijik, agama bisa jalan. Artinya bisa jalan ngeten nggih. Karena si A yang lonte itu dihujat masyarakat, yang lain-lain nggak pernah ingin cita-cita jadi lonte. Sehingga masyarakat akan, bahkan mungkin anaknya lonte sendiri karena tahu nasib ibunya dihujat juga bercita-cita tidak jadi nopo lonte. Coba kalau tidak mendapat hukuman dari masyarakat, ibuku begitu juga tidak ada apa-apa. Paham ya? Makanya lonte dan apa akan subur di masyarakat yang sudah tidak peduli dengan nilai-nilai ini. Misalnya di kota-kota besar atau di kawasan lonte. Karena sesama lonte saling tidak mengatakan tabu. Makanya aman. Lalu itu kalau terkenang hadis riwayat Ahmad, Allah tidak mencabut barokatul ardi sehingga orang-orang zalim tidak dikatakan antas zalim. Itu bahaya sekali kalau kita sudah tidak peduli terhadap itu. Nah, risalahnya Allah kepada Nabi Muhammad itu sing penting bahwa benar dikatakan benar, salah dikatakan salah. Tidak harus gol, tidak harus apa? Gol. Misalnya begini, saya sebagai ulama akan ngomong terus kalau riba itu haram, bunga bank itu haram. Meskipun pakar-pakar ekonomi, pakar perbankan akan mengatakan hal sing mustahil, sebuah sistem keuangan tanpa apa? Tanpa apa? Bunga, tanpa bank, itu muhal. Tapi kita sebagai ulama harus ngomong terus, riba itu haram. Saya tuh pernah ketemu sama orang yang membidangi perbankan. Pak Bahak, saya akan ngomong terus kalau bunga itu penting, karena itu harga mati dalam sistem perbankan. Ya saya bilang, saya akan ngomong terus membidangi perbankan. Pak Bahak, saya akan ngomong terus kalau bunga itu penting, karena itu harga mati dalam sistem perbankan. Ya saya bilang, saya akan ngomong terus kalau riba itu haram sebagai konsekuensi bahwa ulama harus mengatakan kalau riba itu haram. Tapi kan gak realistis, ekonomi itu tidak jalan kalau tidak ada riba. Ya saya bilang kemelaratan itu akan jalan terus selagi yang kaya masih menghisap yang miskin. Ya itu memang saya akui akibatnya ya begitu ya sama. Artinya ya. Tapi kita akan menjadi bodoh ketika pakar-pakar ekonomi mengatakan tidak ada bunga maka tidak ada perbankan, ekonomi macet. Kita seakan-akan bodoh dan kalah. Sebetulnya mereka yang ngerti kok dengan sistem bunga maka akan terus terjadi penghisapan yang kuat sama yang miskin. Sampai baca tek-tek pidato direktur-direktur IMF itu sering mengakui harus ada perubahan sistem keuangan dunia. Tetap ada yang salah. Karena berkali-kali IMF itu kalau jadi dokternya negara yang kolab tambah parah. Tapi kenapa kita selalu ngaku apakah? Makanya kalau setuju wonten riwayat hadis dan ini sahih, idza dzaharatil fitanu wal bid'ah falyudhiril alim ilmahu. Ketika ada fitnah, ada bid'ah, orang alim sementing ngetokno ngalime, ora malah tawaduk muni kula mboten derek-derek mboten. Falyudhiril alim ilmahu. Orang alim harus menunjukkan kealimannya. Sing alim kudu ngaku ngalim. Paham? Aja sing alim ngaku bodoh. Bahaya. Tawaduk sing bahaya nggih. Falyudhiril alim ilmahu. Sing alim kudu ngaku ngalim. Kalau tidak wa illa fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi napa asma. Itu akan dekat laknat. Karena kalau kebenaran tidak diomongkan, maka nilai masyarakat pasti kacau. Pasti napa? Kacau. Misalnya begini, ini contoh dan peringatan sekaligus. Contoh dan peringatan. Wong-wong sing derek toreko, sing derek ngaji kula teng mriki, kudu tunjukno bahwa kita lebih bahagia. Haram ke melok toreko nek ijek kesak-kesik, ijek mesombat-sambat ra di dhuwit. Dosa gedhe. Elek-eleki toreko. Kowe sing ngaji ning kene kok ora iso seneng ya haram. Elek-eleki wong ngaji. Kula dadi kiai mergo ora entuk gaji tetap kok susah, iku haram. Elek-eleki kiai. Kenapa saya mengatakan demikian? Begini masalahnya, seperti tadi yang dikatakan MC Sa berkali-kali ngomong. Orang di kafe cari hiburan tuh biar seneng. Orang main gitar di jalan-jalan biar asik. Kebenaran akan kalah saat pelaku kebenaran tidak pernah asik. Sementara pelaku kebatilan enjoy saja. Akan menjadi trauma sosial itu. Nanti orang-orang seneng kebatilan, doa aku ning kafe enjoy, kowe melok toreko untuk apa? Harusnya kamu bisa jawab, aku yo entuk asik. Basiku mbek kowe basik endi? Sebab itu orang-orang toreko, orang-orang soleh itu dididik ala bi dzikrillah ya tatmainnul qulub.
Kalau hati mereka bisa tenang pakai gitar, pakai hiburan, kenapa hati kita tidak tenang saat ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka susah itu bagian dari keharaman, termasuk sesuatu sing dina'udzubillahi kanjeng Nabi, setingkat kekafiran, kemusyrikan dan kemaksiatan. Termasuk susah juga haram. Nabi itu inna aktsara ma bihi ma yasta'idzu bihi Rasulullah Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal kasali wal husni. Jadi susah termasuk tersangka sesuatu sing ista'adza minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, saya minta dilindungi dari rasa takut, malas dan rasa napa gelisah. Susah kriminal. Piye wae santri mari gak menarik di mata masyarakat. Kiai juga profesi yang tidak menarik cara masyarakat. Masalah pelakunya kita gak enjoy. Kukur gak jelas. Angger ketemu tamu PNS enak ngono jenengan gajine tetap. Kula mboten jelas. Kula mangani wak pitik beda ana manakipan kan siapa yang ingin berprofesi yang nasib percontohannya kayak itu kan. Lho kula nu termasuk kiai sing ora tau susah. Niku akeh sing gawok. Gus jenengan dadi kiai pewe tetep penang. Kula nu malah walian banyak guru-guru yang sowan saya padahal PNS. Gus kula penayem kok jenengan padahal mereka digaji tetap lho PNS. Niku sowan kula kepengin ayem kaya kula. Saiki walian kiai penayem kaya napa? PNS. Enak jenengan Pak PNS gaji tetap. Nah kula niku mboten tetap ngenteni wong mati. Kalau kula ndek cerita, bapake niku mudin itu tukang rumah wong mati. Anake mondok teko. Angger teko tak mondok agak di dhuwit. Itu nggak menjaluk dhuwit ora ono wong mati. Bagaimana profesi kayak ini bisa menarik? Wong di rezeki ngenteni wong mati. Mangani wak pitik ngenteni wong manakipan. Bagaimana profesi kayak ini bisa menarik? Wis ngono secara fisik ya klunak-klunuk, kukar-kukur. Nah ana pegawai negeri jenengan ngoten enak Pak untuk gaji tetap. Kula dadi kiai gajine gak tetap. Saya itu tidak pernah. Itu menurut saya itu haram besar, dosa. Kula sering didolani guru SD, guru SMP PNS. Resep urip ayem apa Kak? Dadi ayem saya gampang dadi kiai. Tapi kiai penghasilannya kan gak tetap. Jadi sapa? Sing gak tetap apa penghasilan, rezekine pengiran tetap. Oh malah goblok kamu. Rezekimu ngenteni tiap bulan. Rezekiku gak tetep mergo saking seringe gak tiap bulan. Aku kadang untuk rezeki tiap dina. Winder. Berarti sampean nak sering di dhuwit. Malah goblok meneh daran rezeki mesti dhuwit malah goblok meneh. Rezeki ora mesti duwe, sehat ya rezeki, seneng ya rezeki. Iku malah dadi bodoh meneh. Daran rezeki mesti napa? Duwe. Iku penyempitan ilmiah. Nek wong intelek ciri utamane ora goblok kamu. Termasuk goblok daran rezeki mesti napa? Duwe. Berarti enak gak dadi kiai, enak banget. Jadi jelas. Eling lho nggih, termasuk susah iku ista'adza minhu Rasulullah. Inni a'udzubika minal jubni wal kasal wal hazan. Susah. Termasuk masalah utama umat Islam sekarang, kenapa tidak bisa kompetisi? Karena mental susahnya itu menghantui. Bagaimana orang bisa kompetisi amen-amen susah kukar-kukur? Tidak bisa. Orang bisa kompetisi itu kalau fresh, kalau dalam keadaan sigap, berlapang dada. Nabi ku iso hebat, itu termasuk rumusnya Sito. Alam nasroh lakanova sodro, karena berhati lapang. Sementara problemnya wong soleh teng Indonesia, angger wong soleh ku identik mbek klunak-klunuk, kukar-kukur, sumpek. Paham? Dan itu dirasa tidak dosa. Mergo nyongkone dosa muk zina, mateni wong dan sebenarnya itu bagian dari dosa. Salah. Saya punya banyak ayat tentang ini. Misalnya ngeten. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Huwa khairum mimma yajma'. Wong Islam kudu yakin, nak wis dikai fadhole Allah, rahmati Allah kudu seneng. Wong nak wis iso seneng luwih hebat timbang liyane. Tapi kita seneng ku masalah, mergo dibunuh oleh tomak kita. Saya seneng dadi kiai nak santrine akeh, undangane akeh. Seneng kok repot. Ngenteni santri akeh ya nak ora.
Ngenteni undangan akeh ya nek ora. Nak cara hikam mulai ngajari gampang. In aratta antasta'izza bi izin la yafna ya fala tasta'izza bi izin sing yafna. Kalau kamu ingin punya harkat yang tinggi dengan derajat yang tidak pernah lapuk, tidak pernah hilang, maka kamu jangan merasa terhormat oleh sesuatu yang mudah hilang. Misalnya kados kula wonten kiai, nganti saiki nggih pengaruh. Tapi kula mboten bodoh, kula ora ngarah seneng perkara sing ngaji akeh, seneng mbek sampean-sampean ora jelas-jelas mboten ngarah. Karena ini sesuatu yang bisa hilang. Bisa napa? Hilang. Saya ngaji di sini seneng karena saya melaksanakan perintah Allah. Perintahnya Allah pada ulama disuruh ngajar. Saya ngajar berarti sedang dalam posisi perintah Allah. Dan saya pasti senang karena dalam bingkai perintah Allah Subhanahu wa taala. Titik. Dan itu seneng yang abadi. Sehingga yang ngaji 10 ya saya enjoy, yang ngaji 5 ya enjoy, 2 ya enjoy. Karena sama-sama dalam bingkai perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kesenangan saya akan abadi. Jika kamu ingin luhur dengan sesuatu yang tidak hilang, maka jangan luhur dengan sesuatu yang bisa hilang. Misalnya bergantung senangnya manusia, bergantung rezeki, bergantung uang. Itu sesuatu yang mudah apa? Hilang. Kalau nanti tangleti, misalnya jenengan terus jatuh, orang sing seneng jenengan, orang sing hormat be jenengan. Jatuh kuning, dia atau jatuh paling banter wong ra seneng. Gampang toh. Nak ijek de murid yo ngibadahe mulang, nak gak de murid ibadahe sabar gampang toh. Allah ora kurangan stok cara ibadah. Kena di dhuwit ngamalem yo infak, nek gak di dhuwit ngamalem sabar gampang. Artinya saat kita mulang yo fi amrillah dalam perintah Allah, saat kita karena ada alim juga tidak punya pengaruh, sabar yo dalam perintah Allah. Ojo sampai kowe kriminal terus. Pas mulang santrine akeh niat riya, pas ra di santri drengki, lha iku sempurna elek. Mau pas mulang ora bener niate riya, pas dhewean jebule drengki itu elek-elek wong. Nah, kalau orang sudah punya mental demikian, itu bener-bener ma anzalna alaikal qur'ana napa litasqa, bahwa resep Al-Qur'an Al-Karim itu tidak resep sing membahayakan, tidak resep yang membawa cilaka. Saya itu pernah di seminar ditanya, Pak Bahak, bagaimana Anda bilang kalau konsep Quran tidak membawa celaka, sementara di antara konsep Quran itu jihad. Jihad itu perang, perang itu membawa kematian. Kalau dalam bahasa militer, orang itu kalau tidak perang itu sama dengan membunuh satu keluarga. Tapi kalau perang yang mati itu hanya satu. Begini misalnya, ketika Nabi di Madinah punya kekuatan, taruh saja yang pernah nyata itu 300 orang. Wong kafir 700 wong misalnya dalam perang Uhud napa Khandaq misalnya. Umpama Nabi ditantang Abu Jahal CS kok gak wani. Itu artinya apa? Nabi mateni wong sak Madinah. Karena kampungnya pasti di bumi hanguskan, yang dibunuh itu perempuan, laki-laki dan anak-anak. Tapi Nabi ketika maju perang paling sing mati mau 70 selawe, iku ora mesti. Mboten napa? Mesti. Jadi konsep perang adalah konsep penyelamatan. Justru dengan perang itu yang selamat lebih banyak. Kowe wong pinter oleh mikir dangkal. Saat pengusiran Belanda, pengusiran Jepang dari bumi pertiwi Indonesia, sing mati hanya para pahlawan. Umpama pas iku pahlawan kita tidak perang, mungkin sampai sekarang kita jadi anak turune Belanda. Jadi budak sampai saiki. Barokah perang, sing mati hanya para pahlawan. Mungkin di bumi hanguskan. Jadi semua konsep Quran itu tidak ada yang bawa cilaka, itu tidak ada. Sebab itu di Quran yang tafsir yang masih orisinil itu wala tulqu bi aidikum ilat tahluka bitarkil jihad. Tafsir-tafsir yang masih orisinil, jangan jatuhkan kamu, jangan menjatuhkan diri kamu pada kerusakan bitarkil jihad. Orang itu kalau tidak mau perang, tidak mau kompetisi, tidak mau seperti bumi Indonesia para mati pahlawan. Pas umpam iku lawan kita pahlawan muda ada sampai sekarang, mungkin sampai jadi anak kita belan turunnya pelonyo, jadi sampai budak perang sing marang parah itu hanya pahlawan di bumi mungkin kan dihangus. Jadi semua di Quran konsep yang bawa sudah ada, itu cilaka. Sebab itu
Quran itu di kang tafsir yang si orisinil yang masih sinil itu watul bala edi bi elatikum tahlu bitar jihad. Tafsir yang masih tafsir teori jangan jatuh kamu kan jangan diri kamu itu kan dirusak pada bitarkan jikil itu kalau orang perang tidak mau kompang tidak tisanjep mau di bumi pertiwi Indonesia sing mati hanya para pahlawan. Umpama pas iku pahlawan kita tidak perang mungkin sampai sekarang kita jadi anak turunnya Belanda jadi budak sampai saiki barokah perang sing mati hanya para pahlawan mungkin di bumi hanguskan. Jadi semua konsep Quran itu tidak ada yang bawa cilaka, itu tidak ada. Sebab itu di Quran yang tafsir yang masih orisinil itu wala tulqu bi aidikum ilat tahluka bitarkil jihad. Tafsir-tafsir yang masih orisinil, jangan jatuhkan kamu, jangan menjatuhkan diri kamu pada kerusakan. Bitarkil jihad. Orang itu kalau tidak mau perang, tidak mau kompetisi, tidak mau seperti di bumi Indonesia para mati pahlawan. Pas iku lawan kita pahlawan muda ada sampai sekarang. Mungkin sampai jadi anak kita Belanda turunnya kelonyu. Jadi sampai budak perang sing marang parah dia hanya pahlawan. Di bumi mungkin kan dihangus. Jadi semua di Quran konsep yang bawa sudah ada itu cilak. Sebab itu Quran itu di kang tafsir yang si orisinil yang masih sinil itu watul bala edi bi elatikum tahlu bitar jihad. Tafsir yang masih tafsir teori jangan jatuh kamu kan jangan diri kamu itu kan dirusak pada bitarkan jikil itu kalau orang perang tidak mau kompang tidak tisanjep mau di bumi pertiwi Indonesia sing mati hanya para pahlawan. Umpama pas iku pahlawan kita tidak perang mungkin sampai sekarang kita jadi anak turunnya Belanda jadi budak sampai saiki barokah perang sing mati hanya para pahlawan mungkin di bumi hanguskan. Jadi semua konsep Quran itu tidak ada yang bawa cilaka, itu tidak ada. Sebab itu di Quran yang tafsir yang masih orisinil itu wala tulqu bi aidikum ilat tahluka bitarkil jihad. Tafsir-tafsir yang masih orisinil, jangan jatuhkan kamu, jangan menjatuhkan diri kamu pada kerusakan. Bitarkil jihad. Orang itu kalau tidak mau perang, tidak mau kompetisi, tidak mau seperti di bumi Indonesia para mati pahlawan. Pas iku lawan kita pahlawan muda ada sampai sekarang. Mungkin sampai jadi anak kita Belanda turunnya kelonyu. Jadi sampai budak perang sing marang parah dia hanya pahlawan. Di bumi mungkin kan dihangus. Jadi semua di Quran konsep yang bawa sudah ada itu cilak. Sebab itu Quran itu di kang tafsir yang si orisinil yang masih sinil itu watul bala edi bi elatikum tahlu bitar jihad. Tafsir yang masih tafsir teori jangan jatuh kamu kan jangan diri kamu itu kan dirusak pada bitarkan jikil itu kalau orang perang triliunan. Menurut survei di Bantul Jogja jadi kota-kota Indonesia togel itu semalam itu kisaran uangnya 2 miliar sementara bisnis tasbih 10 tahun orang ngarah ngasih duit 10 miliar. Artinya apa? Kalau sudah ada tidak moral agama global ini artinya apa? Kalau sudah tidak ada moral agama maka pakar-pakar ekonomi akan melirik prospeknya perdagangan wanita dugem dan prostitusi karena jelas-jelas menghasilkan uang. Tapi karena masih ada moral tentu ini tidak bisa dilirik karena masih dianggap kriminal. Ngoten. Wong sepakat ya bisnis tasbih kodok mesti prospek kandang. Wong ya sepakat. Misalnya minyak itu kesunatan Rasulullah. Saiki bisnis minyak mbek bir itu tetap prospek napa? Bir. Paham ya? Artinya begini ya. Bahwa jalan-jalan pintas ini tidak ditempuh oleh negara kita karena kita masih negara yang religius. Kalau mau jalan pintas Indonesia bisa ngalahkan Hong Kong. Coba sekarang misalnya Bali dijadikan kayak Hong Kong, Batam dijadikan kayak Nevada atau Las Vegas, selesai. Bisnis kayak gitu tuh cepat sekali. Coba, sampean pikir. Makanya kita harus
Makanya saya hanya minta kalau mereka berkompetisi dalam politik ya yang serius, tapi yang baik. Saya adil ngomong ini karena saya tidak politik. Tapi saya dukung teman-teman saya itu asal waras ya, otaknya waras, terus hatinya gini apa? Waras. Ojo malah bareng mewakili partai Islam di sini tertangkap selingkuh, malah perkara, malah jadi perkara. Tapi yang jelas kita harus terima kasih sama kompetitor, sama pelaku-pelaku politik karena ini menjaga nilai apa? Moral. Makanya kita terima kasih sama ketika kerja sama Pak Karno, Pak Nasir, Kiai Maskur, Kiai Wahid Hasyim dan sinten Mas Agus Mansur dan sebagainya tokoh-tokoh besar. Dulu itu termasuk sila ketiga sing napa keadilan yang beradab. Indonesia itu ketuhanan yang Maha Esa terus termasuk bangsa sing napa beradab. Beradab ini penting. Sebetulnya saat itu sudah ada misalnya rumus-rumus ekonomi negara sosialis, sama rata sama rasa. Negara-negara yang anti nilai agama akan menjual apa saja. Lha sampean tak ceritani, Indonesia kok cepat sugih ku piye? Batik ning gone Solo ning Yogya jek mikir najis bareng. Kesuwen sugih. Mergawe kok ana mikir najis, ana mikir mughaladhah mutawasithah. Sementara Cina bekas kondomnya dadi aksesoris. Kondom ku kontaineran. Mlebu ning pabrik dadi napa? Aksesoris, wong ora ana najis. Indonesia kok ora boros piye? Misale celana dalam bar dinggo wis mlebu limbah, digone jare najis mbok jijik. Cara Cina ora ana jijik najis. Bekas kondom meneh ada celana dalam kondom karuan kondom. Niku limbahe dadi aksesoris perempuan. Kalau kita kan sering banyak ada limbah. Angger nganggep jijik atau najis kan enggak dipakai lah lagi. Sementara mereka enak saja. Mulane wonten kanca kula sing kurang ajar. Kowe roh Gus bab wong barat cepet sugih, wong Islam cepet melarat. Lah wong Islam kok israf Gus. Lah piye? Nganggo klambi kok jubah sarung gak kakean. Wong barat klambi mau cukup katokan cekak irit. Ya dagep wong barat itu luwih fashion Gus. Mulane cepet apa? Juga wong Islam boros. Sarungan klambinan jek jubahan kadang rangkep-rangkep jek serbanan iku ngentekno donya Gus. Cangkemmu. Sajane ora ngono cara berpikir. Wong Islam sugih-sugih. Mergo wong barat gak tau nganggo klambi sing wis dadi. Jadi cara cangkem sing elek, nak wong katokan cekathok mbek kaosan porot itu dadi klambi rung dadi kok dienggo. Mergo cara wong Islam iku lagi ketokan pertama. Dalam teori wong Islam klambi lagi ngono jenenge ketokan apa? Pertama, urung dadi. Cara mereka wis klambi napa? Dadi. Paham ya? Kalau kamu sudah bisa berpikir kayak saya, sudah berpikir kayak Quran, itu benar-benar ma anzalna alaikal Qur'anan apa? Litasqa. Bahwa konsep Quran, resep Quran itu tidak membawa celaka, bahkan membawa kesejahteraan fid dunya apa? Wal akhirah. Jadi masalahnya kita sebagai pelaku muslim, sebagai kiai, sebagai ulama, sebagai tokoh Islam, banyak sesuatu yang dilarang Islam tapi menjadi mental kita. Kayak susah gitu. Itu barang haram ora ketara. Tapi pembunuhan sejati itu pembunuh sejati susah. Berapa potensi manusia yang dibunuh oleh sifat galau, sifat napa susah. Mulane Kanjeng Nabi sampai a'udzubika. Sebagian riwayat itu inna aksaroma. Sungguh Nabi sangat sering sekali isti'adzah, minta bau reksa, minta perlindungan dari sifat napa susah. Susah itu pembunuh sejati. Ya sementara ning Jawa walian wong soleh ciri utamane gampang susah. Bahaya. Akhirnya sing wong dolim duwe prestasi, sing wong soleh gak duwe prestasi. Maka tidak berlaku fastabiqul napa khairat. Dan ini termasuk kriminal. Semalane kula seneng wonten hadis wae idza zaharatil fitanu wal bid'u falyuthiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi napa asma. Contoh mudah itu sekarang. Dulu ketika kita miskin, bangsa Indonesia miskin, itu ketika era Soeharto itu orang bilang karena bangsa kita itu SDM-nya rendah. Muni SDM, pokoknya tersangkane iku petani SDM. Tapi ketika kejahatan perbankan terungkap zaman rame-ramene kasus BLBI, itu sampai 1.000 triliun. Pinten 1.000 napa? Triliun. Itu orang terus tahu semua bahwa ada sistem yang salah dalam tata negara kita sehingga kita yang miskin tambah napa? Miskin.
Artinya lumayan ketika ada aktor intelektual yang membongkar kasus itu lumayan. Artinya lumayan tuh ya betul sebagian kemiskinan kita karena SDM itu serasa dibakas ya betul, sekarang betul. Tapi tetap diantara faktornya karena ketidakadilan. Misalnya uang negara dirampok oleh oknum tertentu. Artinya ini kan barokahnya falyudhir alim ilmahu itu, barokahnya orang yang paham dunia itu mau menerang. Kan kalau ndak ya kita akan tersangka terus itu tuh, dikira kita miskin tuh karena salah kita tok, bukan salah kelola. Ngoten, paham ya? Tetap barokah. Misalnya sampean susah terus, kula sebagai ulama sering ngomong, wong nak tawakal lu ayem. Ngomong ngono terus, wong ngandel ora pokoke kula ngomong terus, wong nak tawakal lu ayem seneng. Kok ana wong susah terus, nggih kula karek ngekek resep, salam gak tawakal bar tuh lumayan tuh. Karena ada kaedahnya, berarti yang susah tidak melakukan sifat napa? Tawakal. Misalnya kula sebagai ulama akan ngomong terus sedekah itu penting. Nah, tapi golek duit angel dikekno wong gak iman Gus. Terus ulama marahi. Yang kamu kasihkan orang itu yang abadi karena nanti kamu panen di akhirat. Nggih, kamu panen apa? Di akhirat. Justru yang kamu pakai pribadi itu rawan ndak abadi karena kadang nuruti nafsu. Sehingga kita mulai punya tradisi sing dikekno wong iku sing abadi. Ya kita akan ngomong gitu terus. Jangan sampai rumus sedekah ini kalah dengan rumus ngunggolek duwe angel kok diajar kon ngekeki wong. Karena yang ngomong gini tuh ngomong terus, wong medhit tuh ngomong terus. Lah jangan-jangan ulama kalah, ulamanya juga harus ngomong sing mbok kekno wong dadi sangum ning akhirat. Jangan sampai sing medhit kampanye golek duwe angel-angel dikekno wong meracuni ulama, sementara ulama ra iso mempengaruhi pikirane wong medhit. Iku ulama kualik jenenge, paham? Mestine ulama sing mengaruhi wong awam, ora kok wong awam mengaruhi ulama. Itu pentingnya fastabiqul napa? Khairan. Itu juga butuh kompetisi dan butuh kontinu. Artinya ya kudu ngomong terus. Falyudhri alim napa? Ilmu. Kula nu seneng Gus Dur itu bukan karena saya kultus boten. Saya itu dalam banyak hal ya tidak cocok dengan Gus Dur. Tapi kula cocoknya mergo ngomong terus. Coba berapa ratus wacana yang karena digulirkan Gus Dur wong bakas. Nah jare bakas ora kudu cocok. Tapi barokah dibakas tetep dadekno intelek. Mulane kula semua ulama iku kudu ngomong terus. Kowe keliru lah pokoke dadi intelek. Ya barokah dibakas kan? Barokah napa? Dibakas. Mulane diarani ana bahsul masail. Masalah itu kalau dibahas tetep diarani intelek. Senajan to ora tau ana solusine. Mulai dhisik muktamar NU Cek Muhammadiyah agar hukumnya bank gimana? Mesti kaule telu boleh dhisik. Sing sitoke bebo tekas haram. Sing loro awur-awuran halal. Sing telu bebo hati-hati jare subhat. Wis mulai dhisik halal haram napa? Subhat. Mulai dhisik mulai muktamar pertama 26 sampai saat ini 2010. Tapi barokah dibahas tetep dadi intelek. Mergo kiai sing lugu-lugu takok. Pase bank piye to? Akhire ana pakar bank kan nerangno. Berarti benten ya bank riyen. Tapi lumayan dadi paham. Misalnya ngeten, kula beberapa kali ikut ya. Dulu itu kenapa riba begitu dihujat? Mergo kaitane pancen wong melarat, utang wong sugih ben kelar mangan. Nggih, wong melarat, utang wong sugih ben kelar mangan. Fakul lama zada fil ajal zada napa fir riba. Jadi misalnya kula utang jenengan 100.000 nggo mangan. Janjine seminggu bayar, jebule ra iso bayar, ditambahi bungane 120 nganti 140. Intine iku terus riba begitu dihujat pangeran, wong ngutangi wong melarat kok arep-arep dibungani, iku ora meres kere. Wong kere kok diperes. Bareng bank diwalik, wong melarat malah ra iso utang bank. Wong syarat utamane nganggo jami. Sing yuta utang wong sugih. Bareng kiai ini diterang. Dados bank duit negara, Mbah. Nggih, duit negara. Jumlahnya miliaran triliunan niku sing saged utang tiang-tiang sugih, terutama Cina-Cina niku. Lah niku nak jenengan haramno ngangge bunga. Berarti nyaure lawaran lho, Mbah. Negara ora untung. Nek ngoten benten. Mergo dekne eman, ana Cina enak-enak entuk utang kok ora bayar. Bah. Dadi kowe nak ngarapno bunga nemen-nemen yo nguntungno Cina, mergo tukang utang bank ora mbok wajibno bayar bunga.
Mikir ya hukum kok nguntungno napa? Cina. Berarti benten Gus ya? Benten Pak. Ndak, artinya sementing niki balik pentingnya ulama omong. Lah gunane yang ngomong niku. Ya akhirnya tetap ora putus, tapi kan lumayan. Ana proses intelektual, ana proses transfer informasi, ana proses pendidikan. Ngomong ya penting. Tapi yang bermutu lho, mau kan value diril alim ora jahil lho ya. Anak jahil ngomong malah ngacokno masalah yo. Ngalim yo ngalim yo ya ngalim. Tadi tetap penting. Dulu tuh orang tidak tahu yang namanya intelijen itu apa, konspirasi itu apa. Gara-gara dibokas, akhirnya uang roh. Coba berapa ilmu yang karena didiskusikan di TV, karena ada dialog, orang tetap menjadi intelek. Tetap mau nak hikmah, tetap mau apa? Hikmah. Dan itu tradisinya Quran hadis. Sesuatu itu didiskusikan, diulang-ulang. Bahkan Quran piyambak beberapa kali satu ayat sampai fabi ayyi alai rabbikum manapa dikasihkan diulang-ulang. Mana kalau seneng Gus Dur ora kok perkara mesti bener gitu. Nggih seneng ngomong. Nek serang ngomong bahaya. Karena itu tadi bagian dari memantik diskusi. Memicu napa? Diskusi. Sampeyan ndak harus setuju. Misalnya beliau dukung Ahmadiyah ora kudu setuju. Wong sampean anti napa? Ahmadiyah. Tapi cara bahasane Gus Dur dalam istilah hukum hak asasi manusia dia ini selera dukung Ahmadiyah, dukung hak asasi manusia repot ora sambung dah. Cek sambung cek ora sambung pokoke dibagas-bagas dadi roh. Akhirnya kiai NU tahu, oh Ahmadiyah ku ono to jebule. Gus urip-uripe dene kiai RT ora tau krungu makhluk jenenge Ahmadiyah. Bareng krungu langsung anti. Bareng anti, lho Mbah kok jenengan anti. Wah Ahmadiyah pokoke sesat ngene-ngene. Lah wonten napa? Ono jarene TV ono. Padahal dene dhewe ora tau roh. Ya barokah diskusi. Sekarang itu masalah riba diperdebatkan karena ada nilai intrinsik, nilai normal yang rusak. Misalnya begini, kalau sering diskusi fikih misalnya begini. Mbah nak riba itu haram total dengan makna bunga itu ya. Misalnya begini, kalau sering diskusi fikih misalnya begini. Mbah nak riba itu haram total dengan makna bunga itu ya repot. Masalahnya ada nilai bunga yang setara dengan nilai murni. Misalnya begini. Tahun 70 jenengan diutang 1.000 rupiah. 2006 disaur 1.000 rupiah ya selangit mbek bumi. Tahun 70 wong iso ngutangi 1.000 rupiah iku adol pitik jago. Saiki 1.000 rupiah iku ora entuk pangane pitik jago. Kula menangi tahun 84 niku keluarga kula kaji niku jek adol sapi loro. Padahal kajine mau 6 juta. Saiki kaji 30 juta mau butuh adol sapi telu sapi papat. Zaman tahun 84 itu wong adol sapi 6 untuk kaji sapi 6 sampai 10. Saiki 30 juta mau butuh adol sapi papat. Artinya apa? Nilai uang itu gak terkendali. Mulane cara wong desa-desa, Gus kaji saiki luwih murah timbang dhisik. Ibu kula cerita zaman mbah kula haji niku entek sapi nganti 16. Terus era pesawat entek sapi 6 sampai 7. Sakniki 30 juta mau entek sapi pinten sekawan. Artinya misalnya uang tahun 80 diutang 7 juta. Sekarang 2010 kon nyaur 7 juta. Itu ya tetap ndak adil. Nggih, tetap napa? Tidak adil. Mbok ya pakai krus dan krus ini diakui oleh Islam. Gini ku kalau dalam masalah begitu disuruh pakai krus emas. Jadi uang 20 juta atau 2 juta itu saat itu mendapat emas berapa gram? Di krus nggak gini apa? Emas. Nah sekarang kalau 2010 ya emas itu berapa? Sebab itu dalam ekonomi Islam, dalam fikih-fikih, fulus itu tidak pernah dihitung sebagai mata uang. Wa in rojat rawajan nukut, meskipun berlaku kayak uang emas, sing dihitung tetap apa? Emas. Dan ternyata di bank-bank dunia sampai sekarang yang dihitung juga krus apa? Emas. Lah coba dalam masalah kayak gini, terus kamu samakan dengan riba dengan arti bunga ini kan beda sekali. Itu kan penyusutan faktor deflasi, faktor pengurangan nilai uang. Lho nggih to nggih. Misale sampean diutang tahun 80, diutang 2 juta.
Tahun 2010 disaur 2,5 juta. Terus kowe ngukumi sing 500.000 riba, mergo nambahi. Jare sing ngutangi, tambah apa ya cek rugi aku. 2 juta dhisik, 2 juta setengah saiki ku jek akeh 2 juta. Mbok arani riba gak trimo tenan lho. Kok mbok arani riba ku piye aku cek rugi kok mbok arani apa? Riba. Wong dhisik aku ngutangi kowe 2 juta wis adol sapi, saiki 2 juta untuk wedhus misalnya. Lah, barokah diskusi ini kalau mboten nentokno hukum lho nggih. Ini ndak saya dalam konteks nentokno hukum mboten. Barokah diskusi akhirnya kiai-kiai ku roh masalah yang terjadi dalam sistem keuangan. Berarti benten Gus, ya benten. Akhirnya ono lahir kaul subhat ya Gus, ono subhat. Wah, akhirnya mulai dhisik ono basul masail masalah riba mesti haram, halal, subhat. Nah, anak sing halal diputusi, kenekatan. Lha gak ono ulama senekat itu. Iku iseng, mboten ngarah ono riba halal muhal. Tapi masalahnya riba dengan sistem perbankan sesuatu yang dulu-dulunya memang beda itu. Dhisik wong kere utang nggo mangan. Saiki sing iso utang kudu wong sugih. Wong syarat awal kudu ngangge napa? Sertifikat ngangge jaminan. Iki kowe mok 30% saka nilai napa? Agunan. Faham ini ku pentingnya napa? Idza dzaharatul fitan wal bid'ah falyuziril alim napa? Ilmu. Sudah gitu sebetulnya nggih dalam utang piutang wong kampung itu ada solusi. Yang tidak riba tapi baik. Kulon beberapa kali mutusno sengketa iku tangga-tangga kulon niku kathah di masalah ngoten. Misale pamane ngutangi adike, dienggo kawine ponakane. Biasanya kan didolo pedet nggo sapi. Walhasil tahun 90 Gus kulon tahun 90 diutangi 600.000. Riyen niku tak dolo pedet. Lho saiki 2010 habis disaur 600.000. Niku hukume piye, Gus? Ya kowe dhisik ngutangi adol pedet ya kok nyaur pedet. Tenan disaur pedet tenan ya payu 1,5 juta tenan. Paham ya? Kita harus adil. Itu tidak riba. Nggih kula kandhani. Misale termasuk riba, gelem ra gelem kudu jenengan ikhlasno. Piye wae kakake sampean iso ngutangi sampean barokah adol pedet. Duit 600.000 wujude adol pedet. Saiki saur pedet enak kowe ora kuwatir. Dene yo ngakoni adik nggih Gus Riyen didol pedet. Ternyata disaur pedet dadi 1,5 juta nganti 2 juta. Toh jelas-jelas Nabi dawuh khiyarukum ahsanukum qadaan. Sing apik sing utang ku tau diri. Iku Nabi nate utang pedet disaur sapi. Nggih, Nabi nate utang pedet disaur napa? Sapi. Ketika sahabat tidak mau nerima, ya Rasulullah, yang saya pinjamkan ke jenengan itu pedet. Ora, aku wong apik. Nah apik nak nyaur diluwahi jarene. Aku wong apik, wong pilihan. Nek wong pilihan ku ning dinggon ya ngluwahi. Terus ana dawuh khiyarukum ahsanukum qadaan. Dadi kowe nak ngaramno riba nemen-nemen niku mendukung gerakan medhit. Nggih catet nggih. Kowe ngaramno riba gerakno pasukan medhit, nguntungno Cina sing nggawa dhuwit negara. Dadi cara bahasa kasare ngeten, umat Islam ngringano bebane Cina. Mergo nak utang bank ra usah bayar bunga. Gelem kowe nguntungno. Mikir ya bolak-balik barokah diskusi. Berarti kalau munamuni bank haram ya rada keliru Gus ya. Sebelum sing untung Cina. Lah masane jenengan sing untung sinten. Ya barokah napa? Diskusi. Makanya kalau nyuwun jamaah teng mriki napa sinten mawon. Orang itu harus jangan merasa pinter sendiri, harus mau berwacana, berdiskusi. Ojo sinau dhewe ning kuamar pepeh kitabe kuno baleni kuno terus rasa paling bener mergo sakral. Pemenen lampune ublik terus kok sakral-sakral dhewe. Kadang kita itu kultus itu karena fisik. Nggale dukun ning desa ngisor pring, rata wadus sawangane muandi. Tapi nek wis ning gone lobi hotel muacak nggawa HP, sawangane wis gak mandi. Lha iku jenenge wong ku kena justifikasi, kena napa? Nggih ngoten niku. Manusa pancen ngoten niku. Seakan-akan diskusi modern itu pasti sekuler, yang salah pasti benar, ndak bisa begitu. Pepeh dukun ngisor kali, ngisor wit. Golekane wangel, mobil ra iso, sepeda motor gak iso. Wonge ra tau wadus, wa tak watu. Sancen sawangane mandi tenan. Jajal kowe ning dukun, HP-ne wis 3G, omahe rumpesi, sawangane kan rapati napa? Mandi. Padahal iso wae kowe mandi timbang sing ning ngisor napa? Ali.
Nah, tapi manusia itu mudah terjugesti. Wong salaf sing penggaweane ning omah, balene kuno sinau kitab-kitab kuno. Sawangane mesti wong bener. Sementara sing modern itu gawe organisasi nyelametno umat, sawangane wong mlete. Tapi sawae cara Allah bener sing itu. Mergo sing itu elek-elek sing ngurmati umat Kanjeng Nabi. Sing ning omah terus egois ngurusi awake dhewe. Paham ya? Cek barokah sing itu. Ijek ngurusi wong akeh. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sing tengok-tengok ning omah kok nang ngurusi awake dhewe. Paham ya? Meskipun tetap wong soleh lho nggih, tapi tingkat kesolehane tetap tinggi sing anfa'uhum linnas. Lah tiang-tiang ngeten terus dijak diskusi ya kaget terus. Napa? Ya, tapi alhamdulillah sampai kula aja do purun tiang-tiang ngoten purun. Iki kula ya termasuk kiai modern sing ikhlas. Wong ikhlas ora hawane, dadi ora kula nek modernan tiang-tiang sepuh nak tak jak diskusi kula nu cek purun. Mergo hawane hawa akhirat, kula modern aja hawa akhirat. Ora koyo sampeyan ya jane hawa donya tenan. Paham ya? Jangan, makanya nggih. Tenggene Quran istilah-istilah riba itu mesti ekstrim karena dulu konteksnya itu begitu. Tapi sekarang masalah riba, masalah bunga macam-macam wis konteksnya luas. Kita tidak akan mengatakan riba itu halal, tidak akan mengatakan riba itu halal ya tidak akan. Tapi kita tetap bilang konteksnya apa dalam masalah apa. Sehingga kita kalau ada bahsul masalah harus detail. Riba yang kayak apa? Paham ya? Riba yang kayak apa? Wong kalau kita ngaji kitab-kitab fikih besar tuh riba ya sampai 3 sampai 4 bagiannya sampai 7. Nak ning matan wis 3 iku sarai iso dadi 6. Sarai-sarai iso dadi itu. Padahal ning matane judule wa aqsamur riba salah satu nih salamat. Nak matan wis 3. Iku sarai iso 8 sarai-sarai iso 10. Iso ditebak nggih secara intelektual, nalar intelektual saged apa? Mohon kula baleni malih. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa illa tazkiratal liman yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal. Terus teng mriki wonten masalah napa nggih? Masalah teologi Islam Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa. Ngeten kula terangaken. Dalam ayat-ayat yang zahirnya itu ada pensifatan Allah sing mirip dengan makhluk. Misalnya ada ayat ya duwahi fawqa napa aitihim. Tangane Allah itu luwih kuat timbang tangane makhluk. Ana ayat Allah itu lungguh bersinggasana duduk bersinggasana ning atas singgasana kerajaan Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa. Nabi Musa didhawuhi pangeran walitus na'a ala aini. Sa, kowe tak ingeti mripatku terus. Jare pangeran, sa, kowe tak ingeti mripatku terus. Ayat-ayat yang kayak ini yang secara zahir ada kemiripan Allah dengan makhluk, niku dalam teologi Islam disebut ayat mutasabihat. Ayat-ayat sing zahire Allah serupa kalian apa? Makhluk. Padahal jelas-jelas aturan pokok dalam mensifati Allah niku jelas-jelas laisa kamislihi napa syai'un. Allah ndak ada samanya. Atau dalam istilah populer Allah mesti mukhalafatul lil hawadisi. Nak tengene surat Ikhlas istilahnya walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak ada sing ngembari. Lah akhirnya ulama iku ya mau butuhe ra kembar. Akhirnya ana loro meneh, iki diskusi meneh. Jare ulama salaf takoki. Imam Ahmad ditakoki Imam Malik. Apa Allah di tangan yo duwe wong dawuh Allah ya duwe faqon apa aitihim. Rak koyok kita, ya rak koyok tangan. Jawa di meripat jadu, rak koyok kita, ya rak koyok meripat. Allah lungguh ning singgasana iya ya lungguh, ya rak koyok lungguh. Lah ulama kholaf luwe intelek. Asline ora pati paham tapi pokoke sawangane intelek. Dadi ya duwai fauqa aitihim, kinayatun anil qudrah was sultanah. Maksudnya ku ora tangan tapi kekuasaan. Iku bahasa persemon, mungkin ayah mbok majas cara Jawa. Jadi maknane tangane Allah, maknane kekuasaane Allah. Paham nggih? Lah nek sakniki wonten ayat Allah duduk di singgasana kerajaan, maknane bertahta. Tunggale misalnya raja baru diangkat kan dikatakan raja
bertahta, duduk di atas singgasana. Padahal pas dibenem mbek ngadeg loh. Raja itu saat dinobatkan jadi raja mbek lungguh ta mbek ngadeg. Tapi istilahnya duduk di atas singgasana. Maknanya bertahta. Iku jenenge takwil. Nggih, jenenge napa? Takwil. Lah nek Allah disebut Allah kagungan meripat, maknanya kagungan penglihatan. Meskipun tidak meripat sing lahu hadaqatun sing kados kita duwe teleng, duwe retina, duwe bola mata dan sebagainya. Intinya dua ulama ini sepakat pokoknya tetap harus mukhalafatul hawadisi, bahwa Allah itu tidak kayak kita. Okay. Tapi masalahnya Allah siambak kalian manusia saat menjelaskan hukum manusia. Niku pasti pakai perangkat media yang dipahami manusia. Misalnya ngeten. Mata itu bisa melihat sesuatu kalau benda yang dilihat itu memancarkan sinar. Sama takokno pakar-pakar optik. Yang punya sinar itu bukan matanya, tapi benda yang dilihat. Gitu nggih pacar-pacar. Sebab itu gambarannya Nabi Musa roh pangeran itu muncul sebuah nur, cahaya. Kalau orang-orang optiker, orang-orang ahli pakar mata itu nggak janggal karena benda bisa dilihat itu kalau memunculkan apa? Sinar atau cahaya. Tapi malah santri-santri sing klunak-klunuk wong Islam sing ortodok malah bahaya. Berarti Allah rupa nur. Nur sinar padane kaya listrik kaya lampu. Malah keliru. Dalam teori-teori penglihatan, nggih, wong optik darani sesuatu yang dilihat bisa dilihat itu karena ada unsur apa? Cahaya. Makanya maknani cahaya jangan makna lugu koyok Allah merupakan koyok lampu koyok apa mboten. Tapi piye wae ceritane Nabi Musa sing ngeten iki dimanfaatno iblis. Iblis itu ngendikane Syekh Abdul Qadir niku nate ngaku teng ngarepe Syekh Abdul Qadir beberapa wali niku digagalkan kewaliannya oleh iblis mergo iblis mendo-mendo dadi nur koyok ning gambarane pertemuane mbek Nabi napa Musa. Nggih, kaya pertemuane kalian sinten? Nabi Musa. Akhirnya iblis sing ngaku pangeran itu dianggap pangeran tenan. Terus para wali-wali sing junior iki, wali latihan niku, gagal dadi wali mergo saiki nyembah sinten iblis. Dan itu hanya bisa dibatalkan luwih fahamnya ulama. Mestinya saat melihat begitu kita harus yakin laisa kamislihi napa saya. Oh dasar iblis gak ngarah Allah raine kaya kowe mestine kudu dipisah. Wah, paham ya? Makanya banyak cerita-cerita di kitab-kitab itu dan ini orisinal menurut saya cerita-cerita ini. Turune wong alim iku luweh ibadah timbang ibadahe wong bodoh. Iku maksudnya bukan masalah turu mbek ibadah kok apik turu mboten. Ada pola ibadah yang salah, nggih, ada pola ibadah yang salah. Misalnya begini ya, contoh yang paling nyata ya. Wong bodho niku kadang ora roh dur, pepe seneng salat ngame ning masjid salat. Tapi sekali mlebu omah, "Dik, sarapanku wis mateng. Endi gedang gorengku, Mang?" Niku kula ngaji teng Yogya tak bolan baleni. Sehingga kenangannya anak istri itu bapak nak teko iku mangan. Cah cilik roe kenangane sampean, pokoke anggere bapak teko iku mangan, bariku glegeken, bariku rokok. Padahal wong saleh tenan, nek ning masjid ya qobliyah, ba'diyah apa ae dilakoni. Tapi ketika di rumah khas sebagai manusia sing koyok kewan golekane pakanan nah iku kental. Ngamuk perkara rokoke ilang, mbok ngamuk perkara urung disediani mangan, mbok ngamuk perkara gedang gorenge dikekno anake. Padahal jatahe dekne. Ini melahirkan memori yang buruk, memori yang napa? Buruk. Sehingga ibadah sing model ngeten iki, qobliyah ba'diyah ning masjid ora pati ditampa pangeran. Mergo ibadahe wong bodoh. Niku sampai Nabi nate duka. Ada seorang sahabat soleh meneng masjid salat. Nabi cara ngingatkan sambil duka. La taj'alu buyutakum kuburan. Omahmu iku mbok dadekno kuburan. Coba kalau begini, makanya salat yang sunat di masjid itu sebetulnya hanya tahiyat masjid dan fardu. Nggih, kabeh ulama ijma' salat yang sunat di masjid itu hanya tahiyat masjid dan apa? Fardu, ma'al jamaah. Kalau lainnya itu sebaiknya di rumah. Bahkan sholat sunat di rumah itu lebih afdal beberapa kali dibanding sholat sunat di masjid. Ini riwayat sahihah dan disepakati semua ulama. Logikanya sederhana. Kula nu ngrasakno tenan. Anak-anak kula mulai cilik nggih senenge Quran karena dia taunya kalau habis maghrib bapak pasti baca Quran, ibu baca Quran. Ya sudah, kenangannya hanya itu.
Kenangannya kalau saya habis pergi misalnya mesti wudu. Ya tidak tahu alasannya, pokoknya tahu itu. Saya itu belum pernah datang terus tanya makanan. Angger teko nggih wudu, terus santai. Bar 5 menit lagi takok nak lesu nggih golek mangan. Jangan sampai memori anak kita, istri kita nyambut kita pertama pikirannya apa? Pakanan. Sehingga kadang anak wong saleh iku watake kewaduan. Mergo roh bapake angger teko ya pakanan. Engko ngamuk ya perkara pakanane ilang. Bagaimana Anda bisa mendidik anak dengan suasana pakanan? Cara Quran yakuluna kama takulul an'am. Itu tidak bisa begitu. Lah omah sing koyok ngono iku Nabi ngistilahno ekstrim, iku jenenge omah kuburan. Istilah Nabi la taj'alu buyutakum kuburan. Kowe padha karo ndadekno kuburan ning omah. Lho Nabi niku kula niku nggih. Kula nu masih urip modern, artinya modern misalnya jagane sesuk kula nggih gadah sakniki, itu sudah modern. Tapi kula tetap tawakal, artinya ngeten. Kan beda nggih. Nggih niki rungokno tenan. Misalnya saya tanya istri saya, "Dek sesuk masak apa?" Artinya memori makanan itu dimulai tanya jam 8 malam. "Dek sesuk sarapan opo?" Malam itu sudah ada memori. Akhirnya bojoku mikir, "Sesuk masak opo ya? Sop apa pecel apa sambel?" Berarti bengi iku serapati eling pangeran. Mergo mikir nentokno senengane bojone. Wesuk tangi turu memulai piye carane gawe pecel. Itu kriminal. Nah, ulama ngoten napa? Kriminal. Coba bandingkan misalnya begini. Saya sebagai manusia kadang kepengin sesuk kepengin mangan pecel, tapi tak empet. Wes pokoke bengi iku wiridan utawa sinau. Pas mulai jam belanja saya baru bilang, "Dek, apike masak pecel." Itu ada waktu 12 jam di mana saya punya ruang yang bebas mikir agama, mikir ilmu. Bojoku ya di ruang bebas tahajud, mikir ibadah. Karena enggak perlu dicekoki sesuk masak apa. Bedanya sangat beda. Paham ya? Karena salah memulai itu ya salah. Mulane ketika ada Nabi, fa innakum fi sholatin man tadzartumus sholat. Kowe iku ya wis salat nak ngenteni salat. Misalnya begini. Jam 11, kowe wis ketok adus. Anak mesti kenangane, bapak angger jam 11 adus persiapan ning masjid. Berarti satu rumah iku wis sepakat. Ah bapak ora ngarah mangan, angger adus mesti persiapan ning masjid, ora ngarah mangan. Bojo ora perlu nabrak goreng tempe, goreng gerah, wis kere ribet. Paham ya? Lho niki penting, kadang kita wis melarat ribet. Kowe wis melarat, wis terkenal nak teko-teko takok pakanan. Wong duwene gereh mek lengko kletik entek. Wah akhire bojom kan ribet. Lho wong melarat malah repot. Goreng tuku lengose. Engko bareng ape nyumet koreke rusak. Paham ya? Lho wis ngerti nak mangane ndek ning ribetno bojo kok teko-teko takok napa? Mangan iku ora memperkeruh masalah to. Coba kalau dari awal sampai tradisi Islami, karena Rasulullah idza qadima min safarin bada habis sholat. Bojomu kan tenang. Gerah ya rontok entek, minyak goreng yang rontok entek, tapi tenang. Ah bojoku teko mesti sholat sik. Engko ora ngamun arung mangan. Wong bar sholat itu setane ilang, rapati kereng. Setane rapati kereng. Artinya bener-bener ma anzalna alaikal qur'ana apa litasqa. Sing mari kowe tasqa mergo ora tau konsep Qur'an. Kira mentakok pakanan. Wah akhirnya kayu nentek, bojone nyebal kompor barbar, tetap ramateng-mateng ngomak. Bareng diamuk sesuk bojone nglawan. Kon masak ngono suwi, ora suwi piye Mas? Duwe ra duwe gara-gara kowe. Wah akhirnya malah parah. Luwih parah meneh kan. Menggugat aslul mas. Alah. Coba kalau sampeyan terkenal ning arepe bojo manamu. Itu harus dilatih. Saya sendiri juga hingga detik ini melatih. Ibu kula nu paling tenan, mboten. Dadi gamane nyedakno mangan kula kok keliru, wis yakin gak ngarah bojoku ngamuk urusan pakanan. Wis pede pol wis. Kula lah tak jaga betul. Mulane kula tapi kula wong modern dadi tak elmoni. Kecewa mangan ning omah ya marung kok. Kok repot. Tapi yang penting kan menjaga harmonisasi keluarga. Nggak artinya nggak apa-apa loh. Ilmu modern dipakai sarana untuk kebaikan bersama.
Daripada ke ngamuk bojo perkara tempe hilang, ya sudah, teko salat, ngono ana sing kurang ya tuku bar to, selesai. Toh kowe tuku ning warung ya bagian ibadah. Wong kuwi warung ya niate kerja. Kowe nyenengno wong kerja. Allah ya seneng. Mbah kula nu senengane marung, bapak kula senengane marung. Nate kula tangkleti. Cara ulama itu kan marung kadang pantangan. Tapi nek bapak kula, mbah kula termasuk guru kula wis seneng marung, tak takoki. Wong gawe warung iku apik-apike wong. Artinya ndekne melawan cara mendapat rezeki secara jalan pintas. Mulane Kanjeng Nabi itu menghormati betul wong kerja. Ketika Nabi ditanya ibadah terbaik itu apa? Jawab Nabi amalur rajul biyadihi. Orang bikin warung itu artinya melawan mencari rezeki lewat prostitusi. Orang bikin toko itu artinya melawan mencari rezeki lewat maling dan lewat jalan pintas. Maka proses-proses perdagangan ini menurut Islam semuanya dianggap ibadah karena sama saja melawan bentuk nyari rezeki lewat jalan pintas. Tapi kita kadang sebagai kiai ku bodoh, nganggep wong di warung kedonyan. Wong di toko gede napa kedonyan. Cek seneng ya monis wong liya ku. Mboten tenang, sal Nabi piyambak itu memberi apresiasi penghormatan yang tinggi. Nabi ketika ditanya ibadah terbaik itu apa? Amalur rajul biyadihi. Nabi pernah ditanya ayul kasbi atyab qol amalur rajul biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Semua perdagangan itu ibadah. Kula nate teng pertemuan niki awal-awal cerita, kenapa semua perdagangan ibadah? Wong melarat dikei kadang isin, mergo merasa tidak memberi apa-apa. Tapi nek sampean duwe dhuwit 100 juta, terus mergawe, niku tetep barokah. Rezekine nyiprat ning supir ya barokah. Ning gone tengkulak nggih napa? Barokah. Ning karyawan nggih napa? Barokah. Engko nek kowe mblegedu duwe satpam ya barokah bagi keluarga napa? Satpam. Sehingga Nabi itu penghormatannya itu tinggi sampai dimasukkan yang terbaik dari kalian itu yang melakukan tijarah, perdagangan secara baik. Karena akan melahirkan sistem ekonomi, sistem ketahanan napa? Kehidupan. Jadi kadang-kadang kita dadi kiai ku latah, angger mergawe dianggap napa gedonya. Lantar kula nu anggere esuk nganti sakniki teng pasar. Kula tunjukno bahwa ndak keliru orang menganggap kiai ning pasar ku elek. Kula anggere esuk ning pasar jajan. Angger kepen apa ya tuku, seneng tuku mangreng, gampang. Bojo ora kangelan aku ya seneng selesai to. Kadang didramatisir, wong wedok nak masak sing lanang ora mangan niku tersinggung ngene. Lah mari sing lanang ya tersinggung, sing wedok tersinggung. Nang perkara mangane kok tersinggung. Tersinggung krana pangeran ya kenek to. Tersinggung kaya perkara gedangku, gedang. Paham nggih kula baleni malih iki. Kenapa ibadahnya orang bodoh itu kadang dianggap salah? Karena kadang begitu itu tadi kejadiannya. Orang menghabiskan suasana religius di masjid, di rumah sama sekali enggak kebagian. Sehingga teko masjid ijek nganggo serban, klambine cek takwa. Ndi Bu mangane? Wis ngerti aku teko mangan ra disiapno. Klambine takwa omongane kok setan. Paham ge? Tempe hilang ngamuk, bareng sajadah hilang ra ngamuk. Artinya yang terkait agama ora tersinggung, tapi nak terkait weteng napa? Tersinggung. Paham ya? Ini contoh ya betapa kadang ibadah wong bodoh dianggap parah karena kadang ya begini nih kejadiannya. Begitu juga adat Jawa. Adat Jawa jare nek ana tamu sing ramah mbek tangga sing ramah. Akhirnya ambek tuamu ramah, simpol pitik disugono tamu, sayap disugono tamu. Anake ape mek sithik. Goblok, nggo tamu. Artinya apa? Apike dintekno ning wong liya, anake mau keduman sifat elek. Nak kula mboten cocok. Kula ditamu nggih tak hormat, anak nggih tak hormat. Nak ning Jawa walian, misale kula dadi kiai utawa dadi bos utawa dadi wong lanang. Cepet edhek masak, iku ana tamu. Goblok tamu wis lak mulai nang mateng. Kowe kok ngekeki mangan tamu iku umpama entuk ganjaran. Iku mbok akeh ndi mek dosane kenyentaki bojo. Paham? Misalnya ke kiai sekejadiannya ngoten, kiai kadang nyentai santri, ini mergo kon kesusu hormat tamu. Umpama hormat tamu iku ibadah, tapi ambek ngomak ngamuke iku mbok akeh ndi dosane, paham? Lah ini namanya kebaikan sing dientek-entekno. Ambek tamu alus tok, gamane tamu untuk ndoket tok. Sing dikongkon untuk ri tok. Lah iku ora oleh cara Islam, kudu seimbang. Tugale mau ning masjid. Masjid untuk sholat fardu, untuk qobliyah, untuk ba'diyah, untuk deresan Quran. Bareng tok omah.
bakasane gedang goreng, njuk kopi, njuk teh. Dadi omahe tersinggung. Cara tanah sing ning omah napa dadi ya cah amen bakas gedang goreng wek. Makanya Nabi dawuh, kesunatane salat iku gonta-ganti nggon. Ngendikane Nabi, perbanyaklah tempat-tempat sujud. Dengan demikian saksi kamu nanti di akhirat banyak. Sehingga kalau kamu sujud di masjid, masjid bersaksi kalau kamu bersujud. Nanti di rumah, ruang tamu sujud, ruang tamu kamu ya bersaksi bahwa saya pernah dipakai sujud. Di kamar kamu juga sujud, kamar kamu bersaksi bahwa saya pernah dipakai sujud. Nah ini pentingnya ngawang alim. Maksudnya ini kalau cerita kenapa kadang ibadah yang bodoh dianggap salah. Orang kok salah ibadah boten, kadang ora roh dur, paham nggih, ora roh napa? Dur. Ngoten lho Mas, mboten nek ibadahnya nggih apik wong ibadah. Tapi akibat dari salah kaprah ini melahirkan tradisi sing jomplang. Hormat tamu berlebihan ning jero sentak-sentak. Ning masjid religius kok malaikat sekali do omah koyok setan. Lah iku ya itu yang dianteni Nabi itu enggak boleh. Sampai Nabi ngislano la taj'alu buyutakum napa kuburan. Omam iku aja dadekno napa kuburan. Nah, kalau kita sudah bisa begitu pasti ma anzalna alikal qur'ana napa litasqa. Lane sakniki dilatih. Kula pun ngatih pada diri saya. Misalnya sampean pengen masak sesuk apa? Jangan bicarakan malam ini, nunggu sampai besok. Itu Nabi detail. Nabi itu luar biasa. Mulane kula percaya tenan Nabi Muhammad nabi, percaya tenan. Detail. Lho Nabi niku mboten nate tangkret sesuk ana sarapan ta ora. Sehingga sampai menjadi hukum fikih, poso sunat itu ora perlu niat dinepno. Nggih, poso sunat itu ora perlu nginepno napa? Niat. Kejadiannya sederhana. Logikanya gampang. Dalile niku Kanjeng Nabi anggere esuk lagi takok. Cara mriki nggih 6:30, wektu duha nih 6:30. Sah. Ana sarapan. Mboten enten ya Rasulullah. Jare Nabi ya enak jare. Idzan asumu. Nek ora ono sing tak pangan ya tak poso sah. Sampai jadi hukum nak poso sunat ora perlu niat. Itu tidak mungkin terjadi pada sampean karena bakas mulai maghrib sesuk ana sarapan ora wis roh. Ngoten lho. Artinya kesimpulan dari cerita itu betapa Nabi tidak bakas di malam harinya. Andai kan dibakar kan sudah tahu, paham nggih? Ngoten. Kejadian orang arah terulang kanggo sampean. Mesti wis roh dene. Kere ta ora sesuk wis roh. Tapi resikonya itu tinggi loh. Kalau sampean ngerti ora di dhuwit sesuk roe bengi, iku bingungnya mulai bengi. Lah nek roh kan mulai esuk lagi bingung. Kan lebih singkat, bingungnya lebih apa? Singkat. Jadi ajarannya Nabi itu yang membahagiakan, mempersingkat kebingungan. Loh, ini terapi tenan lho. Kalau ngaji tak niati jagongan, ini terapi, tapi tak warai. Niki terapi. Lho kula nu dadi kiai ayam perkarane ngoten. Dadi tak elmoni. Bisa kok di elmoni bisa. Jadi kalau orang-orang alim nggih baca Quran misalnya wasabbihu bukrotau wasila. Wong kon maca tasbih pendak ape surupe srengenge, ambek ape metune srengenge. Artinya begini, orang kalau asik baca tasbih itu artinya tidak sudah diketahui bangsa Yahudi. Nggih, ada aturan nubuwah yang sudah diketahui bangsa napa? Lah siale bangsa Yahudi meyakini termasuk aturan nubuwah wong kudu turunane Nabi. Ra oleh Nabi kok anake Karman, Karlan wong ra jelas nasabe. Nabi Muhammad terkenal wong Arab sing turunane wong jahiliyah, berarti turunane wong bodoh. Ada jare wong Yahudi nak Muhammad ku nabi, umpama nabi akhir zaman tetep ora turunan Arab. Gak mungkin turunan Arab sing balil-balil dadi napa? Nabi. Niku ya ana logika ngoten niku. Mumpun, faham itu berkembang sampai mereka meyakini laukana khairam masabaquna ilaih. Kalau itu hal-hal baik pasti kita dulu yang jadi orang baik, bukan mereka. Mergo wong Yahudi keyakinannya mereka bangsa napa? Pilihan. Niki rungono tenan. Akhirnya Quran gelem ra gelem nerangno asal usul Muhammad. Mulane kula wingi ngaji teng sarang, kula wingi jam 3 ngaos teng sarang kula cerita. Saya sebagai ulama itu gak iso gak seneng Yahudi. Meskipun sebagai orang Islam ora cocok. Tapi sebagai ulama itu seneng wong Yahudi. Mereka gak iso sejarah Islam terlepas saka napa? Yahudi.
Lah kok saged? Nggih saged. Dalam istilah sedunia nak darani agama semitik utawi agama samawi sing diitung namung 3 niku Yahudi, Nasrani napa Islam. Jadi sampean kalau garap disertasi doktoral sosiologi keagamaan di seluruh dunia itu yang mendapat status semitik atau agama samawi namung Yahudi, Nasrani, Islam. Mulane Kanjeng Nabi ora cocok mbek wong Yahudi, tapi ra iso gak kangen wong mindoane, nek ra misanan ya mindoane. Mulane sampai Quran cerita inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israila aksaral ladzi hum fihi yakhtalifun. Quran gelem ra gelem sering nyeritakno bani napa? Israil. Cocok ra cocok itu bakas-bakas. Paham? Akhirnya dirunut. Gelem ra gelem akhirnya karena ada kriteria nubuwah kudu turunane Nabi akhirnya diungkap. Dan Nabi sendiri akhirnya sering ngendikan Allah milih sangka Bani Adam kada, sangka Bani Kinanah kada, sangka Bani Adnan kada. Waqtara min Bani Adnan Bani Hasyim, waqtarani min Bani Hasyim, waqtara min Bani Hasyim Quraisyan, waqtarani napa? Min Quraisy. Fa ana khiyarun min khiyar. Akhirnya Nabi bisa membuktikan bahwa bangsa Arab yang asli niku mesti turunan Ibrahim. Gini ku wa adnanu bila roy bin intadzabil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Nak ngono Ismail bin Ibrahim, Yahuda bin Yakub bin Ishak ya bin Ibrahim. Lah nak ngono Nabi Muhammad itu dulurung Yahudi. Wong Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Nabi Muhammad babae Ismail ya bin Ibrahim. Akhirnya orang Yahudi bareng roh nak nasabe Muhammad umisanan miduan mulai iman. Nah ngono ya pantes dadi nabi, wong cek keluarga. Akhirnya sing iman kira-kira, mergo cek napa? Cek keluarga. Lho niki tenan iki cerita. Mulane kathah kiai sing nganti saiki cek ngotot wong dadi kiai betah ku nak turunan kiai. Sakjane ya rada ngawur, artinya rada ngawur sakake sing ra dinasab. Tapi kiai-kiai sing ra dinasab pancen rapati kuat. Kaule ora karuan. Pertama itu gregete aja takok. Tapi 10 tahun nyai sambat. Lha niku mari mereka belum bisa membuktikan lebih baik di sapa doyan. Kiai zuhud ya kaya aku sadoh donya. Lan wonten cerita, niki cerita nyata. Radolan niku anak turune Mbah Khalil Bangkalan. Ya, kiai paling populer kemarin yang Bangkalan jenis sinten Radolan. Kiai Sal Mahfud itu. Dadi niku nak wong Madura darane napa? Radolan. Lora iku Gus. Riyen modhoke teng Sidogiri, teng Mbah Khalil. Walhasil niku ndekne sak kamar iku mbek kanca sing kiai ra dinasab. Padha seneng tahajud ya seneng wiridan. Angger wong cek mondok tambah bingung tambah sering apa? Wiridan, sering tahajud. Walhasil sing sitok mulai dadi wong sugih, mobile akeh, sawahe akeh, sapa sing ora kenal Radul lah. Umate jutaan. Nah, kanca sing padha kanca tahajud itu tetep larat. Tetep kere. Protes. Walhasil cerita, "Hei teman, kamu itu sudah tidak kayak dulu. Kamu dulu tuh orangnya zuhud, tidak punya apa-apa, tahajud ibadah. Sekarang kamu kedonyan tuh. Montara meh 5 terus tanam sakmene pokoke diitung donyane kabeh. Ya Radolan tenang-tenang. Jadi ki saiki gak zuhud. Jawabe Radolan. Luwih ra zuhud kuwe. Ora ana ajaran zuhud ngapalno donyane wong. Ning dinggon wong zuhud itu ngapalo pangeran, ngapalo wiridan, ora ngapalo donyane wong. Wong aku sing duwe ora roh kok kowe roh. Lagi kiai saya ngoten, nangger kiai sing melarat ngrasani kiai sugih. Perkara duwe mobil, perkara duwe donya akeh. Lho kok nganti dekne hasud, nganti sensitif Pak perkara iki kepengin. Dekne ra sadar bagian sangka ngrasani niku nunjukno sifat tomae, paham ya? Nah dari awal dekne zuhud mestine carane ngrasani ngene. Kiai ku di motor 5, terus nggo apa ya gunane motor? Ketoke ning donya sing penting pangeran niku jas niku, niku jas niku. Bahwa kedeknya drengki jumlah motornya jumlah fasilitas
Kowe iku zuhud model apa? Wong zuhud kok ngapalno donyane. Akhirnya sadar, nek zuhud itu salah. Zuhud itu apa? Salah. Ya sudah kalau gitu saya tak ngaji lagi. Ya memang cerita. Akhirnya Allah gak ada tradisi, semua nabi itu mesti turunannya nabi. Utawa fa'ana khiyarun min khiyar. Mulane tenggene berjanji teng dibak diterangaken paling boten turunane wong bersih. Ben jelas bapake, ben jelas sinten? Bapake. Mulane tenggene berjanji wonten tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Hafizul ilahu karamatal li Muhammadin abahul amjada saunal lismi. Abu Jahal elek-eleke wong, Abu Lahab elek-eleke wong. Tapi ra ono kitab tarikh sing nerangno Abu Jahal seneng demenan. Jadi bangsa Quraisy itu bangsa terhormat. Mbok gendhoa kaya apa nak demenan ora gelem. Ora kok wong Jawa sangane khusuk lah busak gak jelas. Iki ora tarikh kowe tau krungu sejarah Abu Jahal selingkuh. Demenan mboten ate. Iku kelebihan bangsa Quraisy. Mbok gendhoa kaya apa nak selingkuh ora gelem. Bojone akeh-akeh. Jelas wong dirabi. Wong Jawa bojone sitok. Apa sing didemeri wong pira ora jelas. Tugale pornografi iku. Tugale poligami ditentang tapi prostitusi gak ditentang. Wong poligami itu sesuatu yang samrut. Sopo doyan. Kiai zuhud yo kaya aku sadoh donya. Lan wonten cerita. Niki cerita nyata. Radolan itu anak turune Mbah Khalil Bangkalan. Ya, kiai paling populer kemarin yang Bangkalan jenis sinten Radolan. Kiai Sal Mahfud niku. Dadi niku nak wong Madura darane napa? Radolan. Lora iku Gus. Riyen modhoke teng Sidogiri, teng Mbah Khalil. Walhasil niku ndekne sak kamar iku mbek kanca sing kiai ra ndek nasab. Padha seneng tahajud ya seneng wiridan. Angger wong ojek mondok tambah bingung tambah sering apa? Wiridan sering tahajud. Walhasil sing sitok mulai dadi wong sugih, mobile wae, sawahe wae, sapa sing ora kenal Radul lah. Umate jutaan. Nah, kanca sing padha kanca tahajud itu tetep larat. Tetep kere. Protes. Walhasil cerita, "Hei teman, kamu itu sudah tidak kayak dulu. Kamu dulu tuh orangnya zuhud, tidak punya apa-apa, tahajud ibadah. Sekarang kamu kedonyan tuh. Montara melimo jadi tanam sakmene pokoke dihitung donyane kabeh. Ya Radolan tenang-tenang. Jadi ki saiki gak zuhud. Jabe Radolan. Luwih ra zuhud kowe. Ora ana ajaran zuhud ngapalno donyane wong. Ning dinggon wong zuhud ku ngapalno pangeran, ngapalno wiridan, ora ngapalno donyane wong. Wong aku sing duwe ora roh kok kowe roh. Lagi kiai saiki ngoten, nangger kiai sing melarat ngrasani kiai sugih. Perkara duwe mobil, perkara duwe donya akeh. Lho kok nganti dekne hasud, nganti sensitif Pak perkara iki kepengin. Dekne ra sadar bagian saka ngrasani niku nunjukno sifat tomae, paham ya? Nah dari awal dekne zuhud mestine carane ngrasani ngene. Kiai iku di montor 5, terus nggo apa ya gunane montor? Ketoke ning donya sing penting pangeran niku jos niku. Nah iku jos niku. Bahwa tidak dengki jumlah montore mbek jumlah fasilitas. Kowe iku zuhud model apa? Wong zuhud kok ngapalno donyane. Akhirnya sadar, nek zuhud itu salah. Zuhud itu apa? Salah. Ya sudah kalau gitu saya tak ngaji lagi. Ya memang cerita. Akhirnya Allah gak ada tradisi, semua nabi itu mesti turunannya nabi. Utawa fa'ana khiyarun min khiyar. Mulane tenggene berjanji teng dibak diterangaken paling boten turunane wong bersih. Ben jelas bapake, ben jelas sinten? Bapake. Mulane tenggene berjanji wonten tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Hafizul ilahu karamatal li Muhammadin abahul amjada saunal lismi.
Abu Jahal elek-eleke wong, Abu Lahab elek-eleke wong. Tapi ra ono kitab tarikh sing nerangno Abu Jahal seneng demenan. Jadi bangsa Quraisy itu bangsa terhormat. Mbok gendhoa kaya apa nak demenan ora gelem. Ora kok wong Jawa sangane khusuk lah blusak-blusek gak jelas. Iki wong Arab, wong Arab tarikh kowe tau krungu sejarah Abu Jahal selingkuh. Demenan mboten ate. Iku kelebihan bangsa Quraisy, mbok gendhoa kaya apa nak selingkuh ora gelem. Bojone akeh-akeh. Jelas wong Grabi. Wong Jawa bojone sitok. Tapi sing didemeri wong pira ora jelas. Tugale pornografi, tugale poligami ditentang tapi prostitusi gak ditentang. Yang poligami itu sesuatu yang samrat. Artinya cara poligami diterima secara adat, kalau secara adat pula, secara kultur pula rata-rata wong poligami itu gelem ra gelem ditampa. Lah berhubung secara kultural ora sing ngarani kan tidak akan menjadi hukum adat. Ane jare kanca kula tangklet sakjane poligami mesti sunat. Ngrumat wong wedok sitok ya apik apa meneh loro apa meneh telu. Tapi masalahe tetep sitok, Gus. Kula poligami lah tetep sitok. Lah piye? Nantuk sitok ucul sitok. Tetep ae iso nulung wong loro mergo nulung sitok ucul sitok. Lalu jare kanca kula usule poligami ku sunat ning Arab, ning Jawa ora sunat. Mergo gak mungkin terjadi. Untuk sitok ucul. Jadi tambah loro iku nak rong konangan. Sekali konangan ucul apa? Sitok. Akhirnya rasido sunat, mereka rasido poligami lah, lepas satu, dapat satu, lepas ya tenggeng resiko deh kayak Jawa gitu. Walhasil kalau cerita malah Cina artinya untuk putih tapi raduin irung, kadang irungnya tok bangkir tapi ora pas. Mereka boleh gendak pirang-pirang, jadi kombinasi itu kayak repot. Ini ben sampean ngertos. Kenapa nasab itu bisa tercatat? Ini ngrungokno tenan. Karena tidak selingkuh. Kalau nasab itu selingkuh tidak bisa tercatat. Kados yang nakal mboke sitok, bapake mbuh pira? Mboke sitok tapi bapake pirang? Lah orang Arab Quraisy itu meskipun gendho itu nasabnya jelas. Termasuk Abu Jahal, Abu Lahab. Mulane ra ono cerita ning tarikh ngelek-ngelek Abu Jahal perkara napa? Selingkuh. Nggih, niki rumono tenan. Tarakus sifah falam yusibhum aruhu. Mbah-mbahe Kanjeng Nabi ku ora tau zina. Falam yusibhum aruhu, maka Nabi Muhammad ku ora tau nasabe terkontami dekat dengan Baitullah. Niku matur Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in. Nabi ku mesti ana jadzabe. Ana nabi kok rasional ya rapati nabi. Mboten jadab wis pundi. Si Sayyidah Hajar iku hamil tuwa. Lha malah digawa ning gone Mekah. Mekah tandus, napa? Tandus. Bareng wayah yang lahirno malah dekne balik ning Palestina. Ya ditinggal dhewean. Mulane ya ana kelompok sing niru bojo hamil tuwa ditinggal. Ya ana sejarah. Nabi Ibrahim ninggal Siti Hajar pas hamil napa? Tuwa. Hamil tuwa ditinggal balik ning Palestina. Mulai ini Sayyidah Hajar ke loro tenan. Bengak-bengok ya dhewean, golek banyu ya dhewean, mulane dikenang dadi sa'i mergo golek banyu pe kelahiran nggih napa? Dhewean. Kejet-kejete Nabi Ismail dikenang dadi sumur napa? Zamzam. Iku biwadin ghairi dzar'in. Di lembah yang tidak ada tanaman sama sekali. Logika fisiologi, kalau tidak ada tanaman atau tidak ada makanan, artinya tidak ada penduduk. Nih ruang tenan, tidak ada penduduk sama sekali. Kalau tidak ada penduduk dan Ismail berarti jadi Abul Arab. Nih ruang jadi Abul Arab. Nah ngono wong Arab sing murni mesti turunan Ismail. Ya, nah ngono wong Arab sing murni mesti turunan Ismail. Lama turunan Ismail mesti anak Nabi Ibrahim. Nah ngono mesti misanan di Yahuda anak Nabi Doan, paham? Mergo Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya orang Yahudi kecil, mergo wong sing dinyak dadi nasab ternyata mindoane misanan. Orang yang liya. Lah niki rungokno. Akhirnya semua spiritual Islam, baik itu ibadah mahdhah atau ghairu mahdhah, mesti hubungannya dua kutub suci ini, dua tempat suci ini. Gene ku wonten Zion tenggene Baitul Muqaddas.
Ngene iku Baitul Aqsa yo binaane Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Ana Ka'bah yo binaane Nabi Ibrahim. Ben Kanjeng Nabi iso ngumpulno dua tempat suci sing digawe mbah-mbahe kon Isra Mi'raj. Ngene iku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kita ujinya mbek Yahudi, mat. Kowe ku agama anyar ora anut agama sing wis senior. Kanjeng Nabi zaman teng Madinah niku tangga-tanggane tiyang Yahudi. Niku 16 bulan sempat sholat madhep Baitul Maqdis. Kenapa madhep Baitul Maqdis? Ya ora sarah blas, mergo Baitul Maqdis itu tempat suci sing dibangun mbah-mbahe. Ambek wong Yahudi dilem. Apik cek iku. Duwe agama anyar tapi kiblate jak anut kita. Jadi dianggap cah sopan. Cah apik. Barang 16 bulan Nabi dikon madhep Ka'bah. Wis apik-apik anut kok saiki mbali lho. Saiki madhep napa? Ka'bah. Akhirnya debat ambek ulama-ulama Yahudi, ambek akhbarul Yahud. Ambek Allah Nabi diwarai. Lah nak tua-tuanan kiblat iku jek tuwa Ka'bah. Iki disebut inna awwala baiti wudi alinnasi lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudal lil alamin. Wong Yahudi bangga mergo Ibrahim wong Palestina gawe Baitul Maqdis. Iku dimulai semuti Masjid Aqsa. Kanjeng Nabi diwarai pangeran, nak bangga-banggaran tempat suci kudune luwih bangga Ka'bah. Mergo jek dhisik Ka'bah. Lah nak percaya mulane debate jek fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Nak ora percaya cek sing ana data akurat sing ana makam Ibrahim iku ning kawasan napa? Kawasan napa? Ka'bah. Akhirnya Yahudi taslim nyerah. Ternyata Ka'bah ndak kalah tuanya. Mergo ning kono ana ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Gini iku makam di mana batu sing dienggo pijakan Ibrahim saat bangun apa? Ka'bah. Kila niku digawe ganjel mergo Ismail ngewangi, jek cilik ben geduk dikei ganjel. Mulane diarani hijir Ismail iku luwih dekat, diarani watu iku lebih dekat mergo dianggap ganjeli Nabi Ismail sing jek cilik ngewangi bapake. Mulane disebut wa idyarfau Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Wa Ismail. Ana ulama sing darani ya dienggo ganjel wong loro. Alasane Ibrahim wis dhuwur lan Ka'bah luwih dhuwur butuh ganjel ngurung ndo. Nah golek pring ning ndi ora ono pring nang Mekah. Dadi gelem ra gelem nganggo napa? Ganjel. Lah ganjel iku lho sing jenenge makam napa? Ibrahim. Sebetulnya di ayat fihi ayatum bayyinatum maqam Ibrahim ayat ilmiah nggo buktekno kaitane Ka'bah kalian Nabi sinten? Ibrahim sing diwagu-waguan wong Yahudi. Wong Yahudi. Tapi wong haji saiki ora peduli mbek ilmiah. Pokoke ning kono makam mustajab donga urusan donya saaki-aki, saaki-aki. Jadi masalah ilmiah disederhanakno masalah kedonya. Mulane fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Ben sampean ngerti. Hubungane wong Yahudi mbek wong Islam. Padha banggane mbek Nabi sinten Ibrahim. Mulane ning gone Islam nabi sing paling sering dikaitno mbek Nabi Muhammad Nabi Ibrahim. Anit tabi millata Ibrahim napa Hanifa. Tegene salat ki ngoten Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Mboten enten kama shollaita ala Nuh ala Lut mboten enten. Niku asal usule itu panjang. Karena perdebatan tiga agama itu sing terlibat Muhammad, Ibrahim kalian Nabi Musa. Sifat napa? Kebenaran. Iki rungokno tenan. Kebenaran samawi duwe ciri khas. Nggih niku wahyu. Niki rungokno. Mulane sampean gedeng wong Yahudi nemen-nemen ya aja. Keliru sampean secara sejarah gedeng Yahudi nemen-nemen ya. Seneng ya malah keliru. Ketika Waraqah bin Naufal bin sampean ngerti kenapa Quran mesti nyebut inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israil wa qadaina ila bani Israil. Quran itu turun ning Mekah tapi ora tau bakas penduduk Mekah. Orang menarik penduduk Mekah, goblok-goblok. Secara ilmiah sering dibakas malah bani napa? Israil. Lah niku jare ulama-ulama sing kasef kok Quran bakas nunjukno dadi fenomena ila yaumil qiyamah. Negara ndi-ndi iku luwih terkenal, luwih makmur, tapi wong paling tertarik bakas bangsa napa? Israel. Go titenane gampang.